Binatang, bang, tanyoe hana bisa meugaséh sayang, ngon manusia hana peulumpoe, bang. Gét nyan jih. Binatang nyang ubit-ubit nyang Namun, na nyoe beuingat, nyoe beuingat. Kon mandum binatang geuyue meugaséh sayang tanyoe lam agama. Tanyoe udeb mau beuceureude. Gét nyan jih, na binatang kakak ibu, kalau lam syariat tanyoe geukheun, kalau meurumpok ngon binatang nyan, meunyoe beurani poh, poh. Meunyoe hana, gésé. Na dua boh binatang, aswadaini, dua yang hitam, ular dan kalajengking. Nyoe uleue, kala, teumasok limpeuen. Nyan badai gusuk. Bahkan dalam agama tanyoe, lam syariat tanyoe, tanyoe kalau ka sempurna takbiratul ihram dalam seumayang. Nyoe. Allah, ka na kasad, na ta'rad, na ta'yin. Allahu Akbar. Ka sempurna niat, hareuem huköm tareuloh seumayang tanpa ada sebab yang jelas. Sebahagian daripada alasan jeuet reuloh seumayang dalam agama tanyoe, bang, jeuet reuloh apabila meurumpok ngon salah saboh awak nyoe dua. Nyan dub geuyue takot lam agama tanyoe. Tanyoe teungoh seumayang leuhô rumoh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Diteubiet limpeuen rot sagoe bintéh, gasa. Itanyoe mata cit ka keunan, mata cit ka keunan. Ulah mak ui gasa tak iteubiet. Nyan Fatihah baca aju, ha? Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyya, nyoe meunyoe mantong jih inan lé kuseumayang habéh keu umu intu. Ijak ju limpeuen na, ihdinas siratal mustaqim, bék keu ipeukeue keunoe, bék keu ipeukeue keunoe. Nyan Fatihah, cit ka lagée nyan tanyoe kon awak nyoe tong lôn lagée nyan cit. Sama tanyoe. Dilimpeuen meutuwah nyan pi bak tanyoe ipeukeue. Ui, keunoe laju ipeukeue. Ihdinas siratal mustaqim, siratal. Ye tingkat seumayang, jeuet gésé bang saboh langkah. Ikarat bak tanyoe, reuloh seumayang cok parang peuék ju jih. Lagée nyoe mau jih. Cit nyan. Bék tapeudiyeu. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Diteubiet limpeuen, limpeuen. Tateubiet. Ai, makhluk Allah Taala inan kah? Rahmanirrahim. Ipeukeue ju tanyoe. Ah, ka tamong ju, ho nyang ka tamong, ka tamong ju. Bék bang peudiyeu tamong lam jakong, bang. Cayée peue-peue nyang na ipeulaku. Ka bék peudiyeu. Tanyoe jeuet keu manusia, oh, kon gét nyoe, maknanya jeuet keu ureuëng, oh, kon ka hana bisa keu makmum, keu imum, keu makmum beujeuet lagée nyan. Udeb mah beucarông geuh nyan. Nah, ya. Dah nyan, itu meugaséh sayang tanyoe sesama makhluk Allah Taala, kadang cit inan tanyoe meurumpok ridha dan kasih sayang Allah. Untuk peue ridha nyan? Untuk apa ridha? Apabila ridha itu ditemukan oleh seorang hamba ketika dia masih hidup di dunia, maka batinnya akan mudah menerima kebenaran. Nyoe malam nyoe kon untuk ulôh gob laén, untuk menilik dan memperhatikan diri kita sendiri. Apakah ridha dan sayang Allah itu sudah tertanam di batin kita? Keu tanda tanyoe nyoe bang ka na ridha ngon kasih sayang Allah, batin tanyoe nyoe bang, até tanyoe bapak kakak akan mudah menerima kebenaran. Di ketika kita melakukan satu kesalahan, ada orang lain yang menegur, walaupun yang menegur kita jauh di bawah kita, yang namun meunyoe beutôi yang dipeugah, batin kita akan mudah menerima. Itu bertanda ridha dan kasih sayang Allah sudah tertancap di batin tanyoe nyoe. Bang, dong, ban, bandum. Contoh, nyoe keu contoh. Nyoe pakai contoh mangat paih. Nyoe contoh biasa, dong biasa nyang tapeubuet di rumoh. Tanyoe kakak, ibu. Tanyoe teungoh tamupake ngon lakoe tanyoe nyan kok biasa. Ha, biasa. 3 minggu sigoe tak na ya. Keu bumbu lam rumoh tangga cit lagée nyan jih. Awak nyoe nyang gohlom meukawen hana bisa, hana, oh, awak nyoe bayang, awak nyoe kamoe, nyang buat muprang kamoe, kamoe. Awak nyoe, ayo. Ayo. Teungoh mangat tamupake ngon lakoe tanyoe. Teungoh teumeunak-teumeunak inan. Tanyoe sarang dong, lakoe sarang duek. Keuneuk lakoe nyoe ayah kah. Tanyoe pih aden talu, ayah kah. Nek kah. Nek nyang kah. Ngoh mangat tamupake, woe aneuk tanyoe sikula SD. Assalamualaikum. Ni tanyoe walaupun teungoh mupake nyang saleuem aneuk tajaweueb cit, kon salam, ka tamong bagah. Tanyoe talanjut ju, aneuk tamong lam kama. Bak watée nyan aneuk gantoe bajée. Dari lam kama aneuk dideungoe tanyoe teungoh mupake ngon ayah atawa aneuk teungoh deungoe watée nyan tanyoe teungoh mupake ngon ma. Deungon berlinangnya air mata anak kita keluar. Biasa aneuk dipeutoe bak mak, sabab aneuk ucée ngon mak. Meunan trok bak mak, kheun lé aneuk tanyoe, kheun lé aneuk tanyoe, "Mak, ka jeuet mak piôh, mak. Hana peue mak karab that mupake ngon ayah. Weueh tanyoe keu ayah, mak kalon keu ayah bak dimumita keu tanyoe na lagée rupa ureuëng lom." Umpama. Beungoh ijak seupôt diwoe mak oi. Anco tapak gaki, anco tapak jaroe mak. Dak silap-silap ayah biôh ka jeuet mak saba, mak, mak saba ju mak. Seungab tanyoe inan ibu. Kakak lôn dan abang lôn, sadar kita ketika itu. Maka bak watée nyoe bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah tertanam di batin kita. Tapi kalau talawan, ka jeuet mak, sayang tanyoe keu ayah, mak, mak kalon keu dimumita keu tanyoe mak. Ka jeuet mak. Ika apa ka teupeue? Dari ubit kon kah cit ka jra lé peulaku dak ayah kah ka teupeue kah? Ilôn nyan cihan lôn keu ayah kah dek teudrop. Idi geulanteue nyan. Kadang-kadang nyoe na iteubiet haba, nyoe lakée meu'ah bang, kakak ibu, nyoe agak kuto bi ulôn marit nyoe lakée meu'ah ho. Nyoe biasa haba nyoe bék diteubiet lé lam babah nyoe. Biasa that diteubiet di akhir daripada pernikahan tanyoe, bak ujong-ujong jiteuh peutakheun. Ilôn seubeutôi cihan lôn keu ayah aneuk lôn, ha, cihan lôn. Dipaksa lôn, roh nyan cit han. Lé paki han di aneuk lahé laju-laju. Han paki nya. Kon meujahanam dak buet na. Kon meunyoe han, jih ka lapan droe na. Paki han. Singoh bék lé peuteubiet lagée nyan narit amat lé tanyoe. Munafik. Ha, nya, ye. Nah, ya, nyang ka nyan. Contoh laén. Nyoe tanda redha kasih sayang Allah ka na lam batin tanyoe. Tanyoe bang, nyang ka rayeuk-rayeuk. Ayo, cik-cik, bandum-bandum. Na adik-adik tanyoe atau aneuk kumon tanyoe ipeuingat tanyoe bang. Cik, bék cik karat lé meu'en cip ma cik. Nyoe umpama. Hana peue cik karat that. Nyoe hana inoe. Nyoe gampông laén lôn kheun. Gampông nyang hana lam donya ho. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe malam nyoe hana leupah lôn woe teuk. Nyoe gampông laén nyoe. Cik, ka jeuet cik piôh meu'en cip ma cik. Judi tak pernah menjanjikan kebahagiaan untuk pemainnya. Betapa banyak orang yang terjerumus ke dalam judi namun hancur keluarganya, hancur martabatnya, hancur nama baiknya. Hana peue bang karat bang, ka jeuet bang piôh, bang cok péng untuk bang bloe bia, bang jok keu aneuk bang beumanfaat, bang jok keu peurumoh bang beumanfaat. Tadeungoe, walaupun yang menyampaikan itu jauh di bawah kita, ketika ini bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah ada di batin kita. Tapi meunyoe talawan, aneuk manyak kah? Gob kata, mika pakon keumaen? Lôn laén bang. Nyoe meunyoe mantong talawan, bertanda murka dan kemarahan Allah mantong na bak hati tanyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum. Nyoe mah salah hati. Dah ya. Keupeue redha singoh di akhirat Teungku? Redha singoh di akhirat abang lôn tuan ban bandum, redha singoh di akhirat, yaitu ban bandum tanyoe nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, tamong syuruga kon ngon amalan tanyoe. Tamong syuruga kon ngon amalan. Seumayang tanyoe hana mampu dipeutamong dalam syuruga Allah. Puasa Senin Kamis, puasa Ramadan, tak akan sanggup amal ibadah itu memasukkan dan mendorong kita ke dalam surga Allah yang Maha Tinggi. Han sanggup. Kalaulah seandainya amalan yang tukang peutamong tanyoe dalam syuruga, sungguh umat Nabi yang dulu lebih dulu masuk surga dibandingkan tanyoe umat Nabi Muhammad. Pakon? Karena umat-umat Nabi yang dilée le ibadah, ya bang. Umu awaknyan panyang. Na nyang 500 thon, na nyang 600 thon. Man 600 thon umu, maksiet 400. Taroklah 200, 200 100 lhèe lap, 100 thon na cit ibadat. Tanyoe umat Nabi Muhammad ujoe kalon 60, 70. Potong balek 15, tinggai 45. Lhèe lap 25, tinggai 10. Keudeh-keudeh keunoe limong, tarek nyawöng limong habéh. Kalau tapeubandeng amal ibadah tanyoe ngon umat Nabi nyang dilèe, jauh lebih banyak amal ibadah mereka dibandingkan dengan amal ibadah umat Nabi Muhammad. Tapi bagaimana janji Allah kepada Nabi Muhammad? Na lôn tuan, ya Allah, tak kuizinkan umat Nabi yang lain duduk di surgaku, Muhammad, sebelum seluruh umatmu mendudukinya. Awai tanyoe ngon umat Nabi nyang laén tamong di dalam syurga Allah. Maka jih ibu bapak, inoe kon amalan fungsi rida. Teuingat lôn tuan abang droe ban bandum nyoe. Saboh seujarah, saboh ceurita. Dulu-dulu nyoe dilèe-dilèe. Di zaman Bani Israel, ada seorang orang tua yang begitu disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup geusayang lé Tuhan ureueng tuha nyoe. Ôt na geusayang lé Allah Ta'ala. Geusayang lé Allah Ta'ala nyan bang, dicabutnya orang tua ini dari kampung, geupeuduek bak teungoh laôt bak saboh pulau yang tidak berpenghuni. Untuk apa? Agar amal ibadahnya tidak terganggu oleh masyarakat yang lain. Dubnoe geusayang, geuutus lé Allah malaikat, "Malaikat, na lôn tuan, ya Allah, ambil hambaku itu, cok hamba lôn nyan, peuduek bak teungoh pulau yang ka lôn sediakan di sana. Di sana ada satu pulau yang di sana tak berpenghuni, letakkan dia di sana supaya aman batinnya untuk dia berzikir dan beribadah kepada-Ku. Tak ada orang yang mengganggu di sana nanti." Baik, ya Allah, geuangkat. Sebab bang ya, meunyoe lam gampông tanyoe mantong bang, oh agak meukarat taibadat bang, meukarat. Tanyoe han tatem kheun keu gob, ipakat. Cit ka lagèe nyan jih. Ka tapeuteun-peuteun droe, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe lôn ka kutamong tarekat, ya Allah, han lé meupolitik lôn, ya Allah, han lé lôn uruih nyoe, han lé lôn tamong lam acara nyoe. Sabab kon peulaén doh eunteuk lôn peubrôk si nyoe, lôn peugèt si jih, lôn peugèt si jih, lôn peubrôk si nyoe, eunteuk desya lôn ngon ureueng, ya Allah, lôn han lé tamong lam politik, ya Allah. Lôn ingin bulat-bulat jinoe, bertekad bulat untuk menyerahkan diriku untuk mengabdi kepada-Mu, ya Allah." Ka mulai tanyoe tawajoh, ka tajak suluk, ka tajak seumayang hana tatinggai, tanyoe han lé meupolitik, na ureueng pakat. Cut, Cut tulông sigoe teuk Cut. I babah Cut mantong ideungoe lé ureueng gampông Cut. Nyoe meunyoe hana meunang si pulan Cut, abéh tanyoe Cut. Cut tulông Cut. Cut jinoe hana bisa lé Cut trôn rot nyan, Cut ka Cut tinggai ata nyan Cut sigoe teuk Cut. Lheueh nyan singoh Cut piôh, Cut piôh keuh. Na sidroe dua nyang jak bak tanyoe lheueh nyan, akhirnya kita terjerumus lagi ke dalam hal itu sehingga lupa lagi kita kepada Allah. Gohlom habéh masalah nyan ka maté, geupeuadoe oi. Kan? Maka ureueng tuha nyoe bunoe supaya ibadah jinoe terganggu, Allah letakkan dia di sebuah pulau yang na bak teungoh laôt, tak ada berpenghuni. Namun Allah sediakan fasilitas untuknya, fasilitas untuk ibadah. Bak binéh pulau nyan, bak binéh laôt na saboh mon, teulaga, mon. Walaupun di pesisiran pantai telaga itu, tetap airnya tawar seperti air yang ada di gunung. Kemudian bak binéh mon nyan, Allah peutimoh sibak deulima, nyang bak deulima nyoe otomatis, otomatis, metik, metik. Lheueh asa masak saboh, lheueh asa masak saboh, lheueh ho hai masak. Pokok jih lheueh asa masak saboh. Jadi ureueng tuha nyoe lheueh asar trôn keudeh bak mon, manoe tueng ie seumayang, mengambil pohon delima, berangkat ke atas, kemudian ibadah, berbuka dia dengan buah delima itu sendiri. Makna jih peue bang, bang? Ureueng tuha nyoe ibadah, siang harinya dia berpuasa, di malam harinya dia basahkan lidahnya dengan zikir kepada Allah selama 500 tahun. 500 thon bang adé. Malaikat mantong nyang ék-ék trôn rot nan, ék-ék trôn rot nan, kagum kepada ureueng tuha. Keuneuk malaikat sabé sujud macut, oh, yakin ni. Tom takalon ureueng lagèe nyoe taat, oh. Ék lom malaikat, ka marit-marit malaikat, sabé-sabé malaikat. mengatakan tentang hal ketaatan orang tua ini. Kiban kakalon acut jih, oh, teungoh sujud. Baru lagèe nyan cit lôn kuék baroe, kan teungoh sujud cit lôn tron baroe pih teungoh sujud cit, kemudian iék sijih baroe sai teungoh sujud cit. Cit hantom pri, oh, le ta amal ibadah. Sampai-sampai malaikat Jibril, ketua malaikat nyang na di alam malakut, hana si nyang na di alam jabarut, ya, di alam lahut. Malaikat Jibril, ketua nyang na di alam malakut, kagum bak ureueng tuha nyoe. Kagum. Tak pernah beliau temukan orang yang taatnya begitu. 500 thon. Basah ngon rateb. Basah bak teumpat sujud. Cit sujud sabe. Tanyoe 5 minét. Dibapo dari lam meuseujid. 500 thon. Tanyoe cuba jalan, uroe Jumaat, trép mantong teungku baca khutubah, meupot-pot tanyoe. Trép tampuk. Engkai piôh lé peue-peue ikot. Engkai baca aju rukon kon. Gom karat. Hana trok siteungoh jeuem pih. 500 thon. Akhirnya sedang malaikat Jibril kagum kepada orang tua ini, Allah tegur malaikat Jibril. "Jibril." "Na lôn Tuhan, ya Allah." "Adakah kau saksikan hamba-Ku itu, Jibril?" "Na, ya Allah, memang luar biasa ketaatannya, ya Allah. Tak pernah kutengok orang hamba, ya Allah, lagèe ureueng tuha nyoe taat bak Droen, ya Allah." "Jibril, perlu kau tahu, Jibril, dialah nanti yang akan memprotesku di akhirat." Geubi tée lé Allah bak malaikat Jibril. Kiranya ibu bapak tuan bandum, ureueng tuha nyoe keuh nyang tukang protes Allah teungoh di akhirat. Diceritakan oleh Allah kepada Jibril. Jibril geucerita bak Nabi dan Nabi Muhammad. "Muhammad." "Jibril." "Dilèe Muhammad, di zaman Bani Israel, Muhammad, ada seorang orang tua yang begitu taat kepada Allah. Allah letakkan dia di satu pulau. Hana akses untuk teubiet dari lam pulau nyan. Bahkan karena sayang Allah kepadanya, ketika dia meninggal dunia, kami yang mengkafani jenazahnya, kami yang memandikan, kami yang mensalatkan, dan kami yang mengebumikan jasadnya di pulau itu." "Luar biasa, Jibril. Tapi Muhammad, kon geukheun lé Allah Taala bak lôn, nyang keuh jih tukang protes Allah teungoh di akhirat." "Protes bagaimana, Jibril?" "Nanti di akhirat, Muhammad, ketika dia namanya dipanggil oleh Allah, ketika amal ibadahnya ditimbang di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal, ketika itulah dia akan memprotes Allah Sang Maha Ilahi Rabbi." Jadi abang tuan ban bandum singoh di padang mahsyar, bang. Nyoe lagèe nyoe geutanyoe kakak ibu ban bandum. Nyoe ramé lom. Sebab beudôh watèe nyan dari Nabi Adam sampai umat di akhir zaman. Meusak lagèe karéng lam umpang. Mata mandum watèe tanyoe menunggu antrian panggilan daripada malaikat yang na di tempat mizan, yaitu di tempat pertimbangan amal. Ribuan tahun kita menanti. Ureueng meusak. Nama satu-satu akan dipanggil oleh malaikat Allah untuk diadili dosa dan kesalahan, pahala, toh le desya ngon pahala. Singoh akan geuhôi tanyoe. Nama yang sama tanyoe lam donya nyoe, bang, tak menyulitkan malaikat adék untuk memanggil nama pemilik daripada nama itu sendiri. Nyoe lagèe nan lôn Ismail. Kon sidroe nan Ismail lam donya. Ribuan orang nama Ismail dari Nabi Ibrahim kon sampai sekarang. Apakah meutuka jak singoh? Watèe geuhôi nan lôn Ismail, jak Ismail Meulaboh? Han. Hôi nan lôn Ismail bin Samsul, jak Ismail Lapang. Labu Haji nyoe, kheun malaikat. Oh, kon lagèe Lapang lah, Lapang. Oh, kon kah, Adret? Han. Hana model salah-salah hôi. Pakon? Karena ketika nama seorang hamba dipanggil, Allah akan memberi tanda kepada pemilik nama itu sendiri. Toh tanda geujok lé Allah Taala, meugubub até tanyoe, bang. Ismail bin Samsul gulubub ikheun dada. Inan keuh lôn teupeue bahwa nama yang dipanggil itu adalah nama saya. Walaupun lôn jiôh bak ujong abéh, bang, maka jalan akan terbuka ketika itu. Pandangan ureueng ateueh tanyoe mandum, bang, bak watèe nyoe pikiran tak menentu, keuadaan hana meuteuntèe tanyoe, dalam keuadaan takot, gundah, gelisah, karena tanyoe, bang, tateupeue desya tanyoe, bang. Nyoe penentu antara surga dan neraka. Inan keuh tanyoe tajak biôh-biôh tanyoe latih cit kana hana seulamat, droeneuh cit, oh, hana seulamat, oh, seumayang hana, puasa le tatinggai, ya Allah, kuat. Ék seulamat kadang, oh, ék seulamat kadang, oh. Ngapeue ék seulamat? Cit hana seumayang. Mudah-mudahan beuseulamat, mudah-mudahan beuseulamat keu nyan. Apa seulamat? Trok tanyoe keunan mata gob tanyoe ditimang tanyoe watée nyan. Oh ya Allah, inan toh membutuhkan waktu. Sampai trok bak sineuk pintul nyang tapakai kakak akan dipertanyakan nanti oleh malaikat Allah. Ureuëng tuha nyoe gagah di Teungku ya, pulan bin pulen. Jak ukeue gagah. Gobnyan yakin nyan. Cit le ibadah. Trok ateueh céng nan. Ka siap keu malaikat. Ka malaikat. Lagée nyan geupeutimang céng ibu bapak, lagée nyan mulai geucéng lé malaikat. Jitron bloh céng blah neuen jak bak tanoh. Malaikat kheun le that cut. Kon nyang keu nyoe keu nyoe nyang na Allah Taala ju. Desya terangkat ke atas. Memang sedikit dosanya. Mapaki meudesya ngon soe bubuet desya deh. Sidroe. Geukheun lé malaikat, "Salamun qaulan mir rabbir rahim." Selamat engkau dapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong gata lam surga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Sampailah suara daripada Allah ketika itu, "Ya abdi, wahai hamba lôn, tamong gata dalam surga lôn deungon redha dan kasih sayang lôn." Ban geudeungoe lé acut nyoe. Tamong syeuruga geuyue lé Allah ngon redha dan kasih sayang Allah, hana geutron acut di ateueh céng. Dong nyan. Kheun lé malaikat watée nyan, "Cut, ka jeuet cut, tron ju cut, mantong ramé antri likot eh." Hana peduli. Peue cut preh lom? Kheun lé ureuëng tuha, "Ya Allah, lôn han tamong syeuruga ngon redha gata, ya Allah." Mangon peue cit ka keuneuk tamong? Lôn keuneuk tamong ngon amal ibadah lôn. 500 tahun, ya Allah, kukorbankan waktuku untuk mengabdi kepadamu. Kubasahkan lidahku dengan berzikir kepadamu. 500 thon, ya Allah. Tak pernah lôn duek bak warong. Hantom lôn duek keungkeun keu gob. Hantom lôn jak kumunjong bak ureuëng meuninggai. Hantom lôn jak tamong undangan pajoh khanuri. Maso jak trok, jak meuroh bak teungoh laôt, eh. 500 thon, ya Allah, dan hari ini telah kusaksikan bahwa amal ibadahku lebih banyak daripada dosaku. Sehari ini, saya ingin masuk surga dengan amal ibadahku. Oh, lagée nyan. Ka jeuet meunyoe lagée nyan kheun Allah Taala, meunyoe oh gata keuneuk tamong syeuruga di ngon amal ibadah gata, hana masalah, jeuet tatimang sigoe teuk. Kheun lé ureuëng tuha, timang peue lam kon ka lheueh hau. Nyan lôn timang bunoe antara desya ngon pahala. Pahala desya ngon pahala. Nyoe lôn timang teuma kareuna gata keuneuk tamong lam syeuruga ngon nikmat gata, ngon amal gata, lôn timang antara amal gata toh le ngon nikmat nyang pernah lôn jok keu gata seulama udeb gata lam donya. Timang sigoe, timang sigoe teuk. Malaikat, na lôn tuan ya Allah, timang. Jinoe ju. Timang, geucabot nikmat keumalon lé Allah bak ureuëng tuha nyoe ibu bapak, geupeuduek ateueh ceueng siblah teuk. Kemudian geupeuduek 500 amalan nyoe, 500 thon amalan yang dia lakukan, peuduek ateueh ceueng blah neuen. Mulai ditimbang, ditron blah wie jak bak tanoh. Dua neuk mata. Gohlom gaki. Ban geukalon lé ureuëng tuha, "Oi, brat that lagoe dua neuk oh." Ka meututoe ureuëng tuha. Kheun lé Allah Taala, "Wahai hamba lôn, na takalon meutuwah. Dubna rayeuk nikmat lôn titip keu gata. Gata bisa taibadah seulama 500 tahun dan timang gata cara beribadah karena tabaca kitab. Meunyoe hana mata, paki tabaca kitab." Kemudian yang kedua, mangat até gata seulama 500 thon taibadah bak ulôn karena lôn jok mata keu gata. Rot tok, karena gata memandang cakrawala yang luas nyan ciptaan daripada lôn, meunyoe hana mata ngon peue kakalon. Kemudian seulamat kah bak pulo sidroe-droe kah inan, seulamat kah 500 thon. Pakon? Karena na mata. Meunyoe hana mata, trok 500 thon kah inan, nyan mon di barôh rot lam mon soe kalon kah inan. Karena hari ini engkau ingin, karena hari ini engkau ingin masuk surga dengan amalmu, sementara amalmu tak sanggup dan tak cukup untuk memasukkan kamu ke surga. Jadi sekarang mubalik arah. Zabaniyah, na lôn tuan ya Allah, cok nyoe, hila lam nuraka. Meunyoe trok basa Baniah pane lom geumat bak jaroe lé bana geutarék dibeudôh habéh. Meulawan ureuëng tuha nyoe paih lagée nyoe tarék aneuëk woe bak keudè hai teuwoe. Ipeuteun siblah ngon tumét, ai tarék. Keuneuk-keuneuk trok bak pintoe nuraka. Geukheun lé ureuëng tuha nyoe, "Ya Allah, lôn han tamong nuraka. Amalan han sép. Ngon reda, ngon reda jeuet ata bék lam nuraka. Mak jeuet ngon reda ka tamong syeuruga? Jeuet, ya Allah. Zabania? Na lôn tuan, ya Allah. Peuleueh." Lagée nyan geupeuleueh lé Zabaniah lagée aneuëk beudé acut ai plueng lam syeuruga. Ini menandakan apa? Peue menandakan bahwa amal ibadah, amal ibadah bang tak mampu memasukkan kita ke surga. Oh, jadi Teungku lagée nyoe, meunyoe teukeudi tamong syeuruga ngon reda Allah Teungku, berarti keupeue cit taseumayang? Keupeue tapuasa? Keupeue tajok jakeuet? Keupeue takhanuri maulud Nabi? Keupeue tajak majlis taklim? Keupeue taseumeubeuet gob? Keupeue tamita-mita reda ngon Teungku? Geuh nyoe bang, geuh nyoe kakak abon tuan bandum ya. Amal ibadah nyang tapeubuet seulama udeb tanyoe lam donya nyoe bang, itu akan menjadi alat pengetuk pintu keridaan. Contoh dasar lôn sampaikan nyoe. Tanyoe geupeuwajéb seumayang limong boh watée siuroe simalam. Maknanya apa? Lima kali kita mengetuk pintu keridaan agar pintu itu terbuka dan rida itu kita dapatkan. Dari jaga teungeut tok tanyoe teungeut lom. Tageutok pintoe rida. Jaga tanyoe teungeut suboh, tageutok sigoe, seumayang suboh. Ya Allah, seolah-olah tameulakée, neubuka pintoe rida Droeneuh keu lôn, ya Allah. Kemudian teuk lheueh taseumayang nyan, tageutok nyan, jak keureuja tanyoe mita raseuki untuk aneuëk peurumoh tanyoe di rumoh. Woe keureuja geutok sigoe teuk. Pajan leuho. Lheueh leuho jak keureuja lom, woe keureuja asar geutok sigoe teuk. Keuneuk itamong malam, lheueh manoe-manoe geutok lom tanyoe. Meunan takeuneuk éh geutok sigoe teuk. Maknanya, dari bangun tidur sampai kepada kita tidur lagi, tak libur kita mengetuk pintu keridaan agar pintu itu dibuka untuk kita. Ingat abang lôn tuan ban bandum kakak, dub ureuëng nyang tem geutok gohlom teuntée teubuka, apalagi nyang han tem geutok geu. Haba gasai lagée nyoe lakée meuah, beungéh-beungéh ka nyoe. Dub ureuëng nyang seumayang gohlom teuntée meuteumé rida Allah, apalagi nyang hana seumayang. Muphom, ah? Keu nyan. Nyan jih. Bék tabalek. Bék tabalek jih. Ah, bék taseumayang. Ureuëng seumayang dan gohlom teuntée tamong syeuruga. Nyan beutôi. Tapi ingat, haba nyoe tidak layak keluar daripada lidah ureuëng nyang hana seumayang. Dub ureuëng seumayang mantong hana teuntée tamong syeuruga. Nyoe beutôi, tapi haba nyoe tidak wajar dan cocok keluar daripada lidah ureuëng hana seumayang. Pakon? Kalau tanyoe hana seumayang takheun, dub ureuëng seumayang tu hana teuntée tamong syeuruga. Man tanyoe nyang hana seumayang ka teuntée. Nyang cocok peugah nyoe ureuëng nyang seumayang. Nyoe ureuëng tanyoe seumayang. Dub ureuëng seumayang tong gohlom teuntée tamong syeuruga Allah Taala. Nyan wajar, pakon? Haba nyoe dipeuteubiet lé ureuëng seumayang untuk mendidik batinnya agar hatinya tidak merasa sombong dengan amal ibadah yang dia lakukan, lebih merendahkan ureuëng nyang hana seumayang. Nyan untuk didik batin. Sama lagée tapeugah lagée nyoe, dub ureuëng malem gohlom teuntée bisa toe ngon Allah. Beutôi, soe peugah kon lagée-lagée tanyoe. Ureuëng-ureuëng malem peugah, keupeue haba nyoe? Agar batinnya terdidik daripada rasa lebih, daripada rasa sombong, merasa lebih dari ilmu yang telah Allah titipkan kepadanya dibandingkan dengan ureuëng-ureuëng yang awam. Maka kita tak melecehkan orang yang awam. Hana ban tanyoe tajak beuet nyoe seolah-olah ureuëng nyang hana jak beuet nyoe di barôh tanyoe. Tidak. Posisi kita itu sama. Yang menilai kita berbeda adalah Allah tentang takwa kita. Ingat, nyang tukang kalon beda tanyoe ngon ureuëng laén, Allah, kon tanyoe. Nya, nya, nya. Untuk beubeda tanyoe ngon ureuëng laén kon takwa. Soe tukang beubeda nyan? Allah. Allah tukang kalon. Bék tanyoe nyang takwa tapeubeda tanyoe ngon gob. Jak na seumayang, na isa tajak rumoh jih, jak na seumayang, jijik tanyoe. Oh, dibaneng nyan. Aséng dong. Kon lagèe nyan jih. Nah, ya. Ya, tawoe bak sot lom, tawoe bak sot lom. Jadi, redha di akhirat nanti, yaitu fungsinya untuk bisa memasukkan kita ke surga Allah. Jadi, yang pertama, redha dan kasih sayang Allah nyoe geusöm di dalam taat sidroe hamba. Makanya kakak droe bandum abang, jangan rendahkan amal sekecil apapun itu. Kalau nyan teuh nan amal, peubuet ju, peubuet ju. Ha, geuh nyan. Yang kedua, nyoe mangat bagah, nyoe nam boh sigoe, mangat kedua, mangat bagah habéh. Yang kedua, Allah menyembunyikan kemurkaannya di dalam kemaksiatan seorang hamba. Pakon geusöm murka Allah nyoe dalam maksiat? Sebab supaya tanyoe hamba nyoe bang menjauhkan diri daripada maksiat itu, sekecil apapun maksiat. Kadang cit bak maksiat nyang ubit nyan kadang teuk teungoh tapeubuet, inan nyang akan mendatangkan murka Allah Subhanahu wa Taala. Jangan rendahkan dosa kecil. Bèk tapeuéléh-éléh maksiat nyang ubit. Kadang cit inan. Toh contoh, nyoe musém drien. Jak meurawon ka jeuet piôh. Na inoe wah. La ilaha illallah, ka jeuet keu bang piôh bang. Pat na masak drien goe tajak meurawon ban saboh alam mata puwoe keu aneuk-aneuk tanyoe. Walaupun drien na drien cahuk, kadang cit bak nyang cahuk nyan inan murka Allah akan tateumé. Bèk bang ka jeuet bang piôh. Nyoe ibu-ibu kakak-kakak lagèe nyan cit. Meunyoe tanyoe hana lampôh drien dipuwoe boh drien di lakoe tanyoe beungoh uroe tanyong bak lakoe tanyoe pat tacok. Geuh nyan jih, oh nyoe kurawon ata gob bang, meunyoe bang ata rawon ata gob bang, bèk bang jok keu kamoe bang pajoh keudroe-droe bang. Jangan suplai kami dengan barang yang haram, pakon. Kalau aneuk tajok barang yang hareuem, beuna até di bidang agama. Kalau lôn tajok barang yang hareuem, nyan saban tayue peulawan lôn bak tanyoe kinan. Ni memang meuninggai memang rawon-rawon ni. Geuh nyan jih. Sudahlah kamoe lakoe, bukan kamoe deungoe keu awak nyoe. Kadang kon lagèe nyan, cit jih teuma nyang peugoe lakoe. Nyan nyang banci nyoe, ha. Ayah hai beudôh ju. Tu awai gob. Nyan teuntèe ka lheueh kucah dalam hari ya. Ai dibubrang nyan. Bèk lé nyoe. Bèk. Tanyoe kadang nyang lakoe nyang buoh. Ka jeuet piôh, bèk meurawon lé ka jeuet piôh, ha. Ka jeuet piôh. Nyoe nyang gura kon nyan, noh kon nyang yub bak drien dong ipiléh, nyang lam jambu ipeutron la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Paki keu jeuet anco that. Ka jeuet piôh, ha. Dah lah ya, kan? Ingat bang, Allah sembunyikan kemurkaan dalam maksiat. Ingat, na dua boh maksiat tanyoe nyang lazim tapeubuet tiep uroe, bang. Ini dosa besar. Bahkan kita yang melakukannya seolah-olah tak pernah melakukan dosa. Toh, dua boh. Yang pertama, nyoe lakèe meu'ah kakak ibu lôn tuan ban bandum, buka ulèe bagi sidroe ureueng inong. Ujoe peurati. Buka ulèe bagi awak nyoe jak bak jalan, duek bak binéh warong, duek bak keudè, tanyoe hana meutup ulèe. Tidakkah kalian sadari bahwa rambut yang Allah titipkan kepada kalian itu adalah aurat bagi kalian yang haram kalian nampakkan selain kepada suami kalian sendiri? Makanya kakak-kakak lôn tuan ban bandum tup ulèe awak nyoe lagèe-lagèe malam nyoe ujoe keu kalon kon lagak-lagak awak nyoe lagak-lagak. Ai kalon keu lagak-lagak ai malam nyoe. Malam nyoe. Teungoh beungoh lagèe nini pelet loi luwa. Meugeureupeu. Ka jeuet ka tak sadar keu kak biôh kak, tanyoe umu ka tuha-tuha, makcik. Oh, jok keu peurati. Kon meulagak ôk saboh lôn nyan nyang hireuen lôn. Tabuka ulèe lagak, oke lah tapeugah nyoe lagèe jumpung padi. Boh gutèe lagèe boh ceumeucot ateueh nyan. Beurani buka la ilaha illallah. Tup ulèe bak nyoe, ha, tup. Alah lôn Teungku dak kubuka dak ulèe soe arok lôn keu lôn Teungku, lôn ka tuha Teungku, ôk ka abéh putéh dak kubuka dak Teungku soe arok. Iji gét nyoe makcik, nyang putéh ôk, nyang putéh ôk magalak. Iya kan iji, iji meunurot tipe dak peue ha. Awak nyoe nyang ka putéh-putéh ôk, buka ulèe, beusilai-lai kamoe marok bak awak nyoe bak awai lom. Aséng dong. Hai tema, iji na tipe nya. Oh. Jih na ram 4, na ram 6, na ram 8, na ram 12. Nyoe tipe-tipe. Tôb ulée awak nyoe. Ingatkah kita di ketika Nabi diajak oleh malaikat Jibril bermain ke neraka? Digohlom trok Nabi tanyoe ék bak Sidratil Muntaha, watée nyang geupakat Nabi tanyoe lé malaikat Jibril jak lam nuraka, lam syeuruga, lam nuraka. Geupakat jak meu'en Nabi tanyoe. Inoe keuh beda Nabi tamong nuraka ngon tanyoe kakak abang. Nabi tamong nuraka jak meu'en. Meunyoe tanyoe piléh keuchik ju inan. Jeuet keu masyarakat inan ju. Hana teubiet-teubiet lé. Nah, ya. Lagée nyan geutamong Nabi lam nuraka nyan. Geukalon lé Nabi tanyoe seubahagian daripada azab nyang Allah nampakkan keupada beuliau. Inan geukalon lé Nabi tanyoe na sidroe ureuëng inong teungoh digantung pada rambutnya, dicelupkan dalam timah panas. Nyoe keuh nyoe. Digantung bak ôk ngon ranté, dicelup lam timah panas. Di ketika badannya dicelup, terkelupas kulitnya, meleleh dagingnya, diklik lansi, dipeuteubiet lom, gét lom, itu lom, cari lom, gét lom, lom, gét lom, lom, gét lom, lom, gét lom, lom, gét lom. Sebab ideh di akhirat bah hana lé maté. Tanyoe hai teuh maté deh. Sebab pakon hana maté? Sebab maté watée nyan ka maté. Pakon hana maté? Sebab maté ka maté, maté hana lé deh, maté ka maté, peumaté lom. Muphom nyoe? Nyang keu nyan. Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Nyoe, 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 geunyoe. Maté nyan bang makhluk. Maté nyan makhluk. Malaikat Izrail juga makhluk. Ketika mati diserahkan kepada malaikat Izrail, maut diserahkan kepada malaikat Izrail, Allah tamah teunaga malaikat Izrail bak watée nyan. Jadi nyang paleng terakhir maté malaikat Izrail nyang mat maté. Oh lheueh hana lé malaikat Izrail, barô lheueh nyan geuyue lé Allah Taala bak maté, geuyue maté. Maté, na lôn tuan ya Allah, maté. Maté, maté ka maté. Bak watée nyan maté keu maté. Maka watée ka maté, maté, di akhirat singoh hana lé maté, sebab maté nyan ka maté. Muphom ah? Muphom? Ilong kureueng muphom lôn dah. Carong awak nyoe. Mancing, mancing. Nyang keu, maka di akhirat singoh hana lé maté-maté. Sebab maté sigoe nyang keu lam donya. Di ketika hana maté-maté, kebanyakan daripada ahli neraka meminta kepada Allah agar dia dimatikan. Ya Allah, meunyoe lagée nyoe azeueb hana putôh-putôh, neupeumaté dong ya Allah. Iseuôt lé malaikat watée nyan, hana peue ka lakée maté, maté ka maté, ka turi kah? Oke nyan. Makanya hana maté-maté. Meunyoe tanyoe cok ata gob, ikoh-koh jaroe tanyoe inan teungoh hana maté-maté tanyoe. Teun lé teubiet lé koh lé, teubiet lé koh lé teubiet. Tanyoe kalon dong au. Au lagée nyan, au. Lagée nyan dong nyoe. Hana pada lakée maté meusambong-sambong. Nyoe ikoh laju-laju. Tanyoe lam nuraka teungoh geunyoe bang. Pernah awak nyoe nonton filem Tom and Jerry? Ah, nyang keu lagée nyan. Mia cuba kalon na maté-maté mia. Dipok pintoe lipéh lileh gét lom. Nyang keu lagée nyan nuraka nyoe. Icok lé mi lé tikoh hapalé dipéh, ciep diteubiet per. Gét lom. Iculok bom dek mia lé mia lam mumpung tikoh. Tikoh dicok bom ai peuduek i likot mi. Beureutoh bom meusiwak beuneung hana tinggai bak mi watée nyan. Hitam, gigoe, luroh, tuleueng, meutabu, gét lom. Lagée nyoe keuh lam nuraka. Maka nonton Tom and Jerry ngon lakoe tanyoe peugah bak nyang keu lagée nyan tanyoe teungoh ayah hai. Lam nuraka ngon hana maté-maté. Hana lé maté lam nuraka sebab maté ka ma. Nyan. Jok keu tanyong bak gurée-gurée tanyoe lagée nyan. Jadi ureueng inong bunoe culup di. Krik di culup di, culup di, krik di culup di, krik di, krik di culup di. Nyang keu lagée nyan. Tanpa sedetik pun berhenti malaikat mengazabnya, ibu kakak droe ban bandum. Watée geutron Nabi keunoe u bumoe kota Mekah, diceritakan hal ini kepada Fatimah. Fatimah ban geudeungoe nyoe, ban geudeungoe nyoe. Hana dite Fatimah watée nyan tijoh ie mata Fatimah. Bertanya kepada ayahnya, "Ayah, "Siapakah wanita ini, Ayah? Sedemikian rupanya Allah mengazabnya. Apa amal keburukan yang dia lakukan, Ayah?" "Nak, itulah bagian daripada azab yang Allah nampakkan kepada ayahmu ini, Nak. Nyan keuh nyan bagian azab, Nuk, nyang Allah peudeuh bak ulôn. Nyan gambaran azab bagi sidroe ureuëng inong yang suka membuka auratnya berupa tutup kepalanya dan menampakkan rambutnya kepada yang bukan mahramnya." Nyoe kakak-kakak lôn tuan ban bandum, kon biôk desya awak nyoe buka ulée, ha. Tapi tanyoe nyang buka ulée tiep uroe na pernah meurasa meudesya, kakak? Tidak. Seolah-olah buka ulée ka jeuet keu hai nyang biasa bagi tanyoe. Maka sadarlah, kakak. Kamoe di lapang, oh, Teungku, su uem, ina Teungku, su uem, Teungku. Kakak, macik, ribuan kali lebih panas di akhirat nanti dibandingkan di lapang, oh. Tôb ulée awak nyoe. Hana meutôb ulée, Teungku, kulét umpang peuék ateueh nyan. Tôb, nyang nyan tôb. Nyang keudua, desya nyang paleng rayeuk nyang lazem tapeubuet, bang. Bahkan desya nyoe di barôh murtad. Le desya murtad jih ju. Toh, tinggai seumayang, bang. Tanyoe nyang tinggai seumayang meurasa tak pernah melakukan dosa. Biasa tanyoe udeb. Padahai ureuëng tinggai seumayang kon ubit desya, kon ubit. Malaikat Jibril pernah turun kepada Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah," "Na lôn tuan Jibril." "Beritahukan kepada umatmu, ya Rasulullah." "Apa kuberitahukan, Jibril?" "Muhammad, ureuëng nyang hana seumayang, Muhammad. Ureuëng nyang hana seumayang, Muhammad, Allah setiap harinya akan menurunkan kepadanya 1000 laknat." 1000 boh laknat tiep uroe geupeutron bak ureuëng hana seumayang. Meunyoe lam saboh rumoh hana seumayang sidroe, 1000 boh tiep uroe. Dua droe, 2000. Lhée droe, 3000. Meunyoe mandum hana seumayang, meuribée-ribée. Nyan laknat geupeutron. Nyan, nyan, bang. Makajih nyoe adék-adék lôn nyang ban-ban meukawen keunoe u lapang deh. Tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan, tanyoe beuingat deh, oh abang, beuingat deh. Meunyoe takalon inong tanyoe seumayang, tuan inong tanyoe seumayang, tuan agam tanyoe seumayang, kak inong tanyoe seumayang, tanyoe sidroe nyang hana seumayang, paksa droe seumayang. Bék gara-gara tanyoe itron laknat u rumoh gob, ah, tanyoe ureuëng meunumpang nan, ureuëng meunumpang, ah, beuna nyang kong gura buet, ah. Angkeu rak-rak leuh man arit tanyoe. Nyang meunumpang nan seumayang tanyoe. Hana carông lôn seumayang pagi teungku pingku-pingku idong ilée dandang, ah. Asai kane dong seumayang, bang, seumayang. Seumayang awak nyoe. Kita jangan mengkambing hitamkan orang lain nantinya. Nyoe biasa nyoe tapeukambing hitam gob laén lakée meuáh bang kakak. Nyoe malam nyoe kon lôn peuubit-ubit desya kon. Tanyoe biasa meunyoe gasanggong padé, meugeusong padé, tapeutudôh ureuëng nyang lahé aneuëk hana mupak yah. Meusyeuh gara-gara tijih nyoe. Di ateueh. Ibu manoe di ateueh, ilée ié keunoe laknat geutanyoe. Kon ureuëng nyan seubeutôi mantong nyang undang laknat, ureuëng pula padé ya, oh, cit. Rayeuk nyang undang ureuëng pula padé ya dibandingkan nyang jih. Desya tinggai seumayang nyoe, bang, saboh watée, bang, tatinggai seumayang lebih besar dosanya dibandingkan 30 kali berzina. Kon biôk desya tinggai seumayang, ha. Kemudian geukheun lé malaikat Jibril watée nyan, "Muhammad, nyoe Jibril, ureuëng nyang hana seumayang, ah, Muhammad, kon watée dipajoh makanan, ah, Muhammad, makanan, ah, dilaknat, ya Muhammad." Cuman tanyoe geutôb pandangan, peundengaran tanyoe lé Allah ateueh tadeungoe su makanan. Sayang mantong Tuhan keu tanyoe. Kalau teudeungoe tanyoe su na bu di marit, su pamanok di marit, su kacang nyang teungoh tapajoh di marit, maté deuk ureuëng hana seumayang. Ai tijeuet pajoh. Lagée nyan tapajoh bu, bu ikheun bak tanyoe peue? Wahai musoh Allah, gata tapajoh nikmat Allah, tapi hantom tatunaikan keuwajiban gata sebagai hamba Allah. Seumoga laknat Allah ateueh gata. Man saboh reugam padit neuk bu, nyan nyang ikheun, tatijeuet pajoh bu lom. Ramé deh meugotong royong ikheun. Tajieb ié, ié pih disurak. Tapajoh limbek, limbek pih nyan ikheun. Tapajoh aneuëk drien, aneuëk-aneuëk drien nyan ikheun. Maté deuk. Allah sayang mantong keu tanyoe, bang. Geutôb peundengaran kita di bidang su makanan agar kita memperbaiki diri untuk, yaitu bertaubat kepada Allah. Geutamah lom, geutamah lom lé malaikat Jibril, "Muhammad, Na lôn tuan Jibril, ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe sakét jih Muhammad, hana hak ureuëng muslim nyang laén jak kalon jih sakét. Bukankah saboh peundapat peugah huköm jak kalon ureuëng sakét nyoe bang fardu kifayah? Nyoe meunyoe di lapang nyoe bang na ureuëng sakét sidroe, meusidroe hana soe jak kalon, ban saboh gampông lapang tanyoe meudesya. Desya tanyoe. Tapi meunyoe nyang sakét nyan hana seumayang, sakét, meusidroe hana soe jak kalon, meusidroe teuma hana meudesya. Nyan teuma leubeh ureuëng hana seumayang ah. Hana desya gob. Geupeuleueh fardu kifayah bak ureuëng nyan. Geupeugadôh fardu kifayah lam agama. Dub nan geupeuhina ureuëng hana seumayang, bang. Maka seumayang. Maka tanyoe nyoe abang lôn tuan ban bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya. Jak kalon ureuëng sakét, ha, fardu kifayah, ha, sakét nyang toh. Sakét nyang ka teuéh di rumoh. Hana si sakét-sakét nyang mantong jak-jak bak rot na. Nyoe bak keudè kupi na beliau ma, bak rumoh khanuri na cit sakét. Nyang meunyoe sakét lagèe nyan hana wajéb tajak kalon, fardu kifayah. Nyoe sakét nyang teuéh di rumoh sakét, sakét nyang ka teuéh di rumoh, nyang fardu kifayah tajak kalon. Sementara ureuëng nyang mantong bisa jak-jak tapi sakét, ditaanjurkan dalam syariat tanyoe bang untuk tatanyong keuadaan yahwa tanyoe kiban, kiban keuadaan nek jinoe nek. Lôn kalon ka pucat dah ka, alhamdulillah. Lé kuwoe di Banda nyoe kon nyan na ijok pèe sikai di awak aku jek-jek nyang ka keunan kureueng biuk jek nyan. Alhamdulillah takheun. Kan lagèe nyan. Nyoe tatanyong nyoe keupeue? Untuk menyatakan rasa prihatin kita sebagai saudara kepada saudaranya yang lain. Jek nyan. Kadang meunyoe sakét di rumoh, paki teungku, jak kalon. Jak kalon ureuëng sakét, oh na adab jih bang. Iji na cara-cara i, na adab-adab i. Kon makna jak kalon ureuëng sakét cok péng 10 ribèe culok yue bantai kon nyan dong nyan, oh cit. Bèk tajak jép kupi Prima rumoh gob ah. Nyan oh cit. Tapi na adab tajak kalon. Peutama trok tanyoe keunan niet até tajak kalon ureuëng sakét, yaitu untuk menunaikan perintah Allah kepada tanyoe untuk jak kalon syedara tanyoe. Nyang keudua, trok tanyoe keunan rumoh ureuëng sakét, takalon keuadaan ureuëng sakét na. Kalau seandai jih umpama jih seunang até watèe trok tanyoe, mangat até watèe trok tanyoe, nyoe posisi nyang lagèe nyoe adék lôn tuan ban bandum ibu, seumeukarat-karat tanyoe, seumeukarat-karat tanyoe. Paksakan diri kita berlama-lama di sana untuk berbagi kebahagiaan bersama saudara kita yang sedang sakit. Tapi kalau seandai trok tanyoe keunan, ikalon ho laén, tamarit hana iseuôt, meunyoe lagèe nyoe bang jih hana seunang keu tanyoe. Meunyoe hana seunang jih keu tanyoe ureuëng jak kalon, nyoe dak jeuet trok tanyoe keunan bèk preh kupi. Culok péng yue bantai beurangkat tanyoe. Bèk nyek-nyek lé nan. Geuh nyan jih. Nyang keulhèe, tanyoe trok jak kalon ureuëng sakét nyoe bang adab jih peue, bèk peutakot-takot ureuëng sakét. Nyoe nyang biasa tapeubuet. Peue sakét jeuet? Nyoe bruet lôn nyoe. Até budôh teungoh malam, watèe rasa putôh nyawöng lôn. Oh, oh, sakét, oh, oh, sakét. Lah mak oi cut nyan teuma keunong cut-cut. Arwah nyoe nek eh nyan cut, nyang lagèe nyan cut. Lhèe malam habéh cut. Nyoe kon meujahanam dak ureuëng jak kalon nyoe. Bèk lagèe nyoe ureuëng jak kalon ureuëng sakét. Nyoe biasa tanyoe. Jak kalon ureuëng sakét na ramé-ramé meusah-meusah malam kawan na. Hana harapan doh, hana harapan. Maté ka syukur. Ilôn bang jih uroe nyan kon lagèe nyan kukalon dua uroe lé nyan habéh. Ureuëng sakét ideungoe keuh. Jok péng seudeukah 10 ribèe, lhèe buleuen na pikeran ureuëng sakét. Nyoe model lagèe nyoe, bèk lé jak. Bèk lé jak. Iji tanyoe sidroe muslim, seorang saudara, peubeudôh seumangat ureuëng sakét, ha. Peubeudôh seumangat, eh. Ya, ya, ya. Peue sakét cut? Nyoe pruet lôn, oh, tai ék watèe, ha, kon tai budôh, ha, sakét, rasa putôh nyawöng lôn, oh, oh, sakét cut. Icut dak sakét-sakét pruet cut, cut, mantong pruet bak cut, cut. Cik jih uroe nyan cut, imè u Banda, iprah pruet, itinggai pruet, iwoe jih keunoe cut, hana meupruet. Seulamat cut. Icut peue susah, na sakét, na mantong, na pruet cut. Nyan cik nyan uroe nyan meunyoe meutuka pruet, ho cik, ah. Beusaba cut, na ubat puléh nyoe cut. Ikah bakah peugah. Ma meunyoe kon lôn peugah, soe jipeugah? Aséng dah ijut. Kon, oh, ikah bakah peugah, oh, keu hana ka rasa, ka hana ka rasa, ka lagèe lôn, nyoe kurasa lagèe, ka rasa lagèe lôn, hana ék ka teun dah. Meunyoe ka kurasa lagèe cut, paki kukheun bak cut. Sabab hana kurasa, oh, ku bisa kupeugah bak cut. Jih glah ho cut, lagèe nyoe, lagèe nyoe, nyoe glah ho lagèe nyoe. Nyoe glah saboh peunoh ié seuuem. Nyoe glah saboh teuk kosong. Nyoe meunyoe dua boh glah, apabila keuneuk peuleupi ié seuuem nyoe, syarat jih glah blah nyoe beukosong. Bak ro-ro ié seuuem blah nyoe, ro lom keunoe, ro lom keunoe, beu leupi ié seuuem. Meunyoe bandua meu ié seuuem, paki cara peutulông peuleupi, hana tulông ah, preh nang leupi. Lagèe nyoe cit malam nyoe. Icut sakét, lôn sakét, ma peue kupeugah bak cut. Tapreh-preh na maté dah nyoe. Nyek-nyek dah cut. Beusaba, i. Kon saba, kon saba, kon beulah, nyoe ka treb that kutanggong, ka treb that kutanggong. Tanyoe lagèe nyoe, bang, keubiasaan nyoe. Nyoe keu ileumèe bagi tanyoe, bang. Tanyoe meunyoe sakét sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét na. 20 uroe, sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét. Tapi meunyoe ka meulingkeue thon, tanpa sadar kita ketika itu menuduh Allah bahwa Allah itu zalim kepada kita. Biasa kan nyan na? Peue sakét? Ka treb sakét cut. Ka sibuleuen ka gohlom treb dah, kon peulaén dah. Ka treb Allah geujok tanyoe sehat, sigoe-goe geupeusakét. Nyan sakét sibuleuen. Tapi meunyoe ka meuthon, kiban keuadaan cut, apa kiban keuadaan, ka abéh dukon, ka abéh dokto, beuhareuem hana kureueng-kureueng. Abéh tanoh nyang lampôh ka tandéh ka. Ngi dah nyoe dah sakét, hana kureueng-kureueng dah, hana kureueng-kureueng dah. Nyoe lagèe nyoe. Sama lagèe tanyoe meukawen ka 12 thon hana aneuk. Nyan tanpa sadar kita ketika itu seolah-olah Allah hana adil bak tanyoe. Kalau 3 thon lheueh tameukawen hana aneuk, na ureueng tanyong, kiban ka na raseuki, gohlom teungoh teumeu-useuha. Nyang ubat-ubat jinoe, ngon ubat gohlom. Gohlom geujok lom raseuki lé Allah Taala, kadang singoh geujok, nyoe teungoh ubat-ubat jinoe. Jak bak dokto, jipée nyoe, jipée jih, meulampok jinoe. Nyan 3 thon, 4 thon. Meunyoe ka lingkeue 10 thon, nyan ka laén na. Dak na dak lakoe tanyoe ikheun bak tanyoe, "Dek, ipeugah i Kota Cane na ureueng peuubat, Dek, tajak lôn keudeh, hana tak jan lé kujak. Ka luka po-po tameulampok beuhareuem." Tanyoe gét-gét tameukawen hana sijih, hana payah meukawen, ka dua boh lahé ka. Watèe tapeugah lagèe nyoe sang-sang Tuhan kon sayang keu ureueng jih nyoe. Seolah-olah Tuhan meredai perbuatan mereka. Tidak, kakak. Hana nyan. Sama cit watèe sakét nyoe. Teungoh malam ilap inong keudong pot-pot. Padahai tanyoe teungoh tameungadu bak Tuhan tanpa kita sadari, bak watèe nyan kita sedang mengatakan bahwa Allah zalim kepada kita. Allah Tuhanku, pakon keu lôn that lagèe nyoe, ya Allah, ka sithon siteungoh kutanggong, ya Allah. Umong Nabi, oh, umong-umong ka habéh, ya Allah, hana ngon peue kumeuubat lé, pakon keu ujeue cobaan nyoe bak lôn sabé, ya Allah. Padahai ureueng laén na nyang na hareuta, pakon hana keu bak jih sigoe-goe lagèe nyoe, ya Allah. Watèe takheun lagèe nyoe sang-sang tanyoe meungadu bak Allah tanpa sadar tanyoe, bang. Seolah-olah watèe nyan teungoh tatudoh Allah bahwa Allah sedang menzalimi kita sebagai orang miskin. Kayée, peureulèe ureueng peuseumangat. Tanyoe keuh syedara nyang hana sakét, peuseumangat syedara tanyoe. Teunang cut. Meunyoe na ubat puléh cut. Ka sibuleuen siteungoh ka, paki dak 2 thon cut meunyoe na ubat puléh. Rasai hana puléh. Meunyoe hana puléh cut, nyoe tanda Allah teungoh sayang keu cut. Tanda Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, cara Allah geupeuamphon na dua cara cut. Peugah bak ureueng sakét ha. Na dua cara cut. Nyang pertama, geupeusadar ureueng Tuhan nyang geujok hidayah lé Allah Taala. Kemudian dia taat kepada Allah, memohon ampun kepada Allah. Ka nyang kedua, cara Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, geupeusakét hamba nyan. Geupeusakét. Makin that sakét tanyoe cut, makin le desya tanyoe luroh lagèe ôn kayèe nyang ka luroh bak-bak kayèe nyang ka maté. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad, oh lagèe nyan. Tapi bak acut na bèk takheun lagèe nyan. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad cut. Bèk lagèe nyan. Ma pajan kukalon lagèe nyoe sakét lôn tangkurak ka surah laju. Tanyoe bak ureueng sakét bèk lagèe nyoe. Nyoe tanyoe tapi tanyoe. Lagèe nyan ji. Makin that sakét cut, makin le desya tanyoe amphon. Nyan cut pruet cut sakét. Kadang le that barang hareuem lah nyan cut, makai sakét pruet cut na. Maka reda dong. Geuh nyan ji, tanyoe sakét oh bang, kon amphon desya bang. Teutôb ngon duroe mantong amphon desya, tapi bék teumeunak. Tanyoe wajéb meuubat dan juga wajéb redha dengan ketentuan Allah ateueh peunyakét tanyoe. Nyoe tanyoe kakak-kakak ibu lôn tuan ban bandum. Tanyoe keunong asam urat, tanyoe keunong usu buntu, tanyoe keunong reumatik. Kait tameuubat ban saboh alam maka. Tanyoe meuubat-meuubat ju peunyakét nyang na redha tanyoe. Insya Allah asam urat nyang na bak tanyoe jeuet keu nikmat pengampunan dosa bagi kita di kemudian hari. Maka tanyoe sidroe mukmin nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, apapun yang diberikan oleh Allah, tetap itu berupa kelebihan dan nikmat daripada Allah itu sendiri. Apapun bentuknya. Ujian itu sebentar. Setelah ujian, maka dia akan menjadi nikmat bagi orang yang diuji itu sendiri. Geuhnyan. Tanyoe gadôh pangkat ngon jabatan dipecat tanyoe. Watée nyan ujian, siat ujian. Sabar. Di ketika sabar muncul di batin kita, maka gadôh jabatan itu akan menjadi nikmat kita di kemudian hari. Rot toh, agar Allah, agar tanyoe singoh hana le tapeutanggung jaweueb pangkat ngon jabatan di akhirat singoh. Maka geujok lé Allah Taala geucok jinoe supaya bék brat that tanyoe di akhirat. Lagée nyoe keu watée sakét. Maka watée sakét nyoe bang na amalan lidah bagi tanyoe bang, na amalan lidah. Peue amalan jih keu nyoe? Watée teungoh brat sakét tanyoe, apai ngon babah tanyoe keu nyoe? Ya Rabb, ighfirli, ya Rabb, ighfirli. Nyan tong apai. Makin sakét makin apai nyan ju. Hana carông basa Arab, teungku paki, teungku basa Aceh ju. Peue apai basa Aceh? Ya Allah, amphon desya lôn ya Allah. Nyoe teungoh sakét that pruet tanyoe umpan bai. Amphon desya lôn ya Allah. Pée kali ku'uet, gohlom jikureueng-kureueng, ya Allah, amphon desya lôn ya Allah, amphon desya lôn ya Allah. Nyan tong jih. Nyan tong apai, lakée-lakée amphon tong. Daripada meuarang-arang lagée suan tu daé. Ui, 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 ui. Daripada lagée nyan, hana mupeue. Amphon desya lôn. Amphon desya lôn ya Allah, amphon desya lôn ya. Sebab pakon? Doa sidroe ureuëng nyang teungoh sakét ibu bapak mudah diterima oleh Allah. Pakon? Karena batinnya ureuëng sakét nyoe ibu bapak, rasa harapnya kepada Allah luar biasa. Sama ngon doa ureuëng nyang sedang teraniaya. Tanyoe teungoh malam, teungoh malam bang. Tanyoe teungoh sakét, teungoh malam. Ilab sakét tanyoe teungoh malam. Aneuëk tanyoe ka habéh teungeut. Inong tanyoe ka teungeut. Wajar jih teungeut, ka hék that dari uroe di useuha tanyoe. Inan keuh teumpat tameungadu hana laén tok keupada Allah. Inan keuh taramah bantai tanyoe, tapicét tilam tanyoe, talakée amphon, ya Allah. Phon desya lôn, ya Allah. Nyan jih. Bék tacukeh-cukeh lé inong tanyoe, peue tacukeh lom jih ka teungeut. Nyoe na siteungoh nyoe lakée meuáh bang, lakée meuáh bak ya. Na siteungoh tanyoe sakét agam sundek teumé. Oh. Nyoe bapak-bapak teungoh meunyoe sakét bak sundek-sundek. Bèk bagah-bagah beungéh. Tanyoe sakét antu beuamphon desya lé Allah Taala, peue teuadot inong tanyoe. Nyoe biôk salah inong pi sundek teumé. Kamoe inong nyoe, kamoe inong meunyoe hana sundek lakoe kamoe, ék kamoe useuha. Ék kamoe useuha. Tapi meunyoe ka sundek-sundek, oh banci mah tanyoe. Oh. Nyang untông gét akai inong tanyoe, meunyoe hana gét itinggai mukulat tanyoe lam tika. Bèk hana sundek jih. Saba-saba anda sakét na. Allah Tuhanku, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah. Nyan tong apai. Dah ya. Kemudian nyang keupeuet kheun lé malaikat Jibril, "Muhammad." Na lôn tuan ya Allah, na lôn tuan Jibril. Peugah bak umat gata siat Muhammad, ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe meuninggai, bèk bi peukubu Muhammad bak jirat, bak perkuburan, bak makbarah perkuburan ureuëng nyang seumayang. Pakon? Keutika ureuëng hana seumayang dipeukubu inan, watée geuadeueb lé Allah Taala, bak watée nyan ureuëng nyang seumayang pun akan terkena uap daripada azab yang Allah berikan kepadanya. Maka ureuëng nyang hana seumayang beuaséng jih. Nyoe ibu-ibu, bapak-bapak, ya, abang-abang, tuha peuet, teungku imum, ketua pemuda, lorong, anggota-anggota tuha peuet, nyoe singoh ukeue, singoh musrembang ukeue, singoh mupakat-pakat ngon kicik. Mita tanoh biôk teuk geuh nyan. Oh, ujoe-ujoe keu mupakat-pakat geuh nyan. Jih hana peureulée luwah doh, ha, biôk untông. 15 kali 20 ka jeuet na. Tapi lôn deungoe bunoe na tanoh hibah, bunoe tanoh wakaf untuk desa peugét nyoe nyan ju. Nyang khusos keu ureueng hana seumayang. Oh. Tapi nyang lagak meunyoe tanoh ha, kamoe nyang lagak meunyoe tanoh ha. Blah neuen teumpat peukuburan ureueng nyang seumayang, blah wie teumpat peukuburan ureueng hana seumayang, bak teungoh jalan, nyan lagak na. Boh pamflet beurayeuk, tuléh dari seumén. Khusus perkuburan orang yang salat. Blah nyoe tuléh saboh teuk. Khusus perkuburan ureueng nyang hana seumayang. Kadang ureueng sadar ngon pamflet, oh, sadar ureueng. Sebab ureueng sadar hana teuntèe jih. Hana meucéh dari ceuramah, kadang baca pamflet, oh, sadar jih. Ban dibaca, "Oh ya Allah, ya Tuhanku, na peutakarat tinggai seumayang dah." Meunyoe blah nyan tanyoe singoh, oh, hadeup dah rasa jih. Asoe jak saweue tanyoe. Raya tulisan ni beurayeuk. Dan iji meunyoe ijak meu'en-meu'en ngon inong, inong i bisa dimuayang ngon lakoe i. Ayah i, tanyoe singoh blah toh. Blah peue? Kon blah wie, blah neuen. Aséng nyoe ka, mak oh. Seulama tiwoe rumoh ka hantom lôn kalon sujud meusigoe. Blah toh nyoe singoh, blah wie. Mangat teuntèe singoh ukuh-ukuh bak neuen miet, tang uboe triang ata nyoe. Inong nyan bisa imarit ngon lakoe i. Tapi lom meunyoe tanyoe blah nyan teungoh itanom dek awak, ngon lakèe meu'ah bak tanyoe. Lôn, oh, na kujak-jak uroe raya keunan dah. Lôn uroe peuintak, dan kujak teungoh lôn uroe raya, na kujak-jak lé dah, na malèe lôn kujak. Meunyoe roh blah nyoe tanyoe, bang, soe jak saweue tanyoe, ah? Bèk ureueng laén, aneuk tanyoe gri bulèe jak saweue tanyoe. Uroe raya ijak aneuk tanyoe keunan jak siram. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe jalan. Lewat ngon i, imuayang ngon aneuk tanyoe. Hana peue ka siram lé ayah ka, ka angoh, ka angoh ikeu ni. Kon cayée dak buet tau. Kadang ngon nyoe sadar ureueng. Han geubi peukubu. Ureueng nyang hana seumayang han geubi peukubu bak peukuburan ureueng nyang hana seumayang. Nyang seumayang, ha. Cayée gak gara-gara jih. Makanya abang-abang lôn nyang hana seumayang, bang, seubeutôi desya seumayang untuk awak nyoe, tapi watèe diazab kamoe-kamoe keunong teungoh. Kon awak nyoe dong. Makanya adik-adik nyang seumayang pakat, bang, bang, nyang seumayang, bang, seumayang, bang. Mampu urusan gak? Nyoe ka masalah urusan dah, bang. Oh, hancô lôn teungoh gara-gara bang. Maka ka hancô ka, lôn hana seumayang, lôn dong ka Allah Taala, peue urusan ka? Beutôi, bang. Meunyoe awai lôn hana masalah, meunyoe awai bang hana masalah dah, bang. Takot lôn awai lôn teungoh dudoe, bang, ipula ma bang pinéh lôn cayée lôn. Seumayang, bang. Seumayang. Ayo. Seumayang, ah, seumayang, ah. Kon untuk di akhirat mantong seumayang, ada untuk di donya lagèe nyan cit. Peureulèe seumayang trok-trok untuk di donya. Keluarga itu akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah apabila lakoe ngon peurumoh na seumayang. Meunyoe lakoe hana seumayang, inong seumayang, atau lakoe seumayang, inong hana, hana peulumpoe keluarga nyan akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah di kemudian hari. Tidak. Hana nyan. Beubandua seumayang. Nyang keudua, fungsi seumayang pat, bang? Keutika tamong lam kubu. Lam kubu, bang. Pertanyaan pertama yang ditanyakan oleh Mungkar dan Nakir, "Man rabbuka?" "Man rabbuki?" bak inong. "Soe Tuhan gata?" Hana bisa tajaweueb ngon lidah, bang, sabab nyang jaweueb amal seumayang. Meunyoe seumayang tanyoe hana, bang, inan phon tanyoe ka mupalét. Sabab pertanyaan Mungkar Nakir hana bisa tapai jih. Hana peue tapai. Nyoe ka taéh rumoh sakét takheun bak aneuk tanyoe neuk. Ka tuléh keu pertanyaan Mungkar Nakir beuleungkap ngon jawaban ni. Maka peue yah? Na tuyah apai untuk persiapan laén dak keadaan nyoe. Kadang lé oh singoh. Tuléh lé aneuk tanyoe, nyoe yah. Tanyoe ka tameuapai. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." Tanyong, "Man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Nyoe tanyong, "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." "Wa ma dinuka?" "Al-Islamu dini." "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimin wal muslimat ikhwani." Oh, nyoe pertanyaan ni. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Berarti Allahu Rabbi. Nyoe tanyong teungoh, "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Meugawang-gawang tanyoe inan. Perawat atau gantoe impus. Ijeungeuk keu lé perawat nyoe pakon macut tau. Nyoe tanyong wa ma imamuka Al-Qur'anu imami, cut. Keuneuk peurawat, cut, cut, mengucap-ngucap, cut, cut, mengucap. Mengucap tangkurak kah deungon ku meurapai? Umpama. Dak meukuboh i babah tapai, bang. Kalau hana amal ibadah, tetap tidak akan sampai kita dapat menjawabnya nanti ketika sampai di alam barzakh. Man rabbuka? Soe Tuhan gata? Yang jawab Allahu Rabbi, amal seumayang. Maka seumayang bék bang tinggai, bang. Seurayeuk apapun desya nyang teungoh tapeubuet, bang, seumayang bék tinggai. Sebesar apapun kesalahan yang sedang kita lakukan, seumayang kakak bék awak nyoe tinggai. Lé mantong galak maksiat teungku, seumayang bék tinggai, tanyoe udeb beuadé dong. Ka hai tatinggai maksiat, seumayang peue pasai tatinggai. Beuadé dong udeb ka jeuet na. Lé mantong galak cok ata gob teungku paki, ata gob cok ju. Seumayang bék tinggai. Lé mantong galak meuupat bagi teungku, meuupat-meuupat ju. Seumayang bék tinggai. Ma jeuet lagée nyan teungku, dak hana jeuet dak paki kukheun. Nyoe kon makna lôn peugah malam nyoe, nyoe meudicok ata gob jeuet kon. Nyang lôn su peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyang cok ata gob teutap desya. Mana kupeugah tak bék nyan awak nyoe karat. Ya, ya, ji. Nyoe nyang cok ata gob teutap desya. Nyang kheun keu gob teutap desya. Ilôn nyang keuneuk peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyan. Teungoh tapeuplueng kaméng gob lam tamah, ha. Kaméng meudua tanyoe, tagulam. Teudeungoe su azan bak meuseujid, ikat lé kaméng beugét-gét nyan. Peugah bak ngon tanyoe, seumayang tanyoe lé. Seumayang, mak seumayang. Nyoe kaméng gob. Bang kaméng gob mah hubungan tanyoe ngon gob di akhirat tanyoe. Nyoe seumayang, panggilan daripada Tuhan kepada hambanya. Hubungan seorang abdun kepada Rabbun. Hubungan seorang makhluk, ka dipeuceuramah ma pancuri lam tamah. Ai meunyoe lagée nyoe pancuri rasa lôn, oh, roh ikheun dek ngon ni. Ilôn bang seulama udeb lôn hantom kuteumé pancuri seusaleh bang, bang. Bang, oh saleh bang. Pancuri saleh nyan keuh bang. Seumayang. Tanyoe teungoh takheun keu gob, duek ramé-ramé lam pée keudè kakak, duek nyan. Teungoh mangat takheun keu gob. Tanyoe meunyoe hana takheun keu gob, cak hana mangat até tanyoe, ci oh keu gob mangat. Hana nyoe. Teungoh takheun keu gob. Watée nyan, teudeungoe su azan, peugah bak ngon tanyoe, peugah bak ngon tanyoe. Po seumayang lé. Bék ka sambong lé ceurita untuk po balek bagah-bagah, po seumayang siat lé. Nyoe paih ceurita. Po seumayang lé. Po, berarti po pajak seumayang, po balek lam tu bagah ha, na trép ha. Wo, aju ilée, kemudian lheueh seumayang bagah-bagah, balek lom. Entang toh ceurita tanyoe nyoe. Ceurita lom. Ipo paki lé po kheun keu gob, oh, seumayang, oh, gét dah daripada kah, ha? Kheun keu gob nyoe seumayang hana? Ah, dengkurak kah, ha? Kheun ju, entang toh nyoe. Jadi udeb mah beuadé, bang. Maka oleh karena demikian, maka kalau dalam seumayang bék tinggai. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Yang menjawab Allahu Rabbi, tak lain nanti adalah nilai ibadah sembahyang yang kita lakukan ketika kita hidup di dunia. Kalau tanyoe hana seumayang, bang, ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? A, a, a. Meunyoe na a, a nyang meupadik go, hana iseu-eu lé tanyoe, iseu-op. Hana iseu-eu lé, iseu-op. Wa'fu anna je. Gét nyan. Dah ya? Nyang ka nyan. Wa man nabiyyuka? Soe nabi gata? Yang menjawab Muhammadun Nabi, amal sunnah yang kita lakukan, rasa cinta kita kepada Rasulullah yang lagée tapeugot malam nyoe dan baroe-baroe kon. Oh, mayang tarawih, mayang sunat, zikir tanyoe, kemudian seulaweuet tanyoe, nyang keu amal sunnah. Nyan, nyan ji. Wa ma qiblatuka? Juga amal seumayang yang menjawab al-Ka'batu qiblati. Wa ma imamuka? Yang akan menjawab Al-Qur'anu imami, amal ibadah bacaan Al-Qur'an tanyoe ketika tanyoe mantong udeb dalam donya nyoe. Nyoe na seubahagian tanyoe na nyang ka 5 thon bang hantom takalon Qur'an. Bagaimanakah nantinya ketika pertanyaan itu sampai kepada kita? Geuh nyan. Kemudian, "Wa ma ikhwanuka?" Soe syedara gata? "Muslimina wal muslimat, mukminina wal mukminat ikhwani." Soe nyang jaweueb? Nilai ibadah, yaitu penyambung tali silaturahmi ketika tanyoe udeb dalam donya nyoe. Meunyoe tanyoe tagalak tameuputôh-putôh, bang, tameuceungom ngon syedara leubeh daripada lhèe uroe, tamupake sabe-sabe tanyoe, maka nanti tak akan dapat kita menjawab muslimina wal muslimat, mukminina wal mukminat ikhwani. Nyoe ingat, bang, nyoe lakèe meu'ah malam nyoe. Lakèe meu'ah beurayeuk that lôn malam nyoe. Nyoe thôn politik tanyoe. Betapa banyak dari kita yang hancur tali persaudaraan karena thôn-thôn politik lagèe nyoe. Tanyoe jinoe lagèe nyoe, bang, udeb, oh. Pilihan boleh berbeda, nyang mupake peue pasai. Pilihan beda-beda ju, hana masalah. Kah, Bapak Dit? Lôn namboi lhèe, bang. Kah namboi dua, kah namboi peuet. Ibang, lôn gohlom na. Jadi, ju kupi tanyoe. Maman tanyoe. Bèk tapeubrok si jih, tapeugèt si nyoe, tapeugèt si jih, tapeubrok si nyoe. Dan tanyoe nyang ék, bang, jangan bangga kita dengan orang yang membangga-banggakan kita. Nyoe ingat, bang, ka jeuet keu peungalaman bagi tanyoe, bang. Ureueng tanyoe ék, tanyoe ék umpama jih, apapun bentuk nyang taék. Boh umpama jih ék nyoe, ék jih, ék jih, na ureueng peuék tanyoe, dipujoe-pujoe tanyoe, jangan terlalu bangga, bang. Ingat, orang yang pertama melecehkan dan merendahkan kita singoh watèe tanyoe terpilih adalah orang yang membanggakan kita sebelumnya. Ujoe peurati. Kon si 5, 10 thôn jeuet keu peungalaman, bang. Puluhan tahun ka jeuet keu peungalaman tanyoe, ha. Ureueng nyang tukang peuék tanyoe nyan keuh nyan ureueng phôn nyang kheun keu tanyoe. Nyan keuh nyan. Yakin keu awak nyoe, ha. Dan tanyoe, bang, nyoe ukeue nyoe singoh. Jangan ada. Nyoe tugaih lôn tuan, tugaih lôn tuan, oh. Nyoe makna lagèe nyoe. Lôn peugah nyoe supaya lheueh lôn di akhirat singoh. Lôn yakin awak nyoe, sana awak nyoe patéh nyang lôn peugah, oh. Yakin lôn. Tapi lôn peugah, keupeue? Supaya na peue lôn jaweueb lam peurtanyaan singoh di padang mahsyar ketika malaikat Allah geutanyong bak ulôn. Cit hana awak nyoe patéh, yakin lôn. Dak jeuet peumilihan ukeue nyoe singoh, jangan ada risywah. Bèk na sogok seumogok. Jok, tarék, tarék, jok. Bèk na, dak jeuet bèk na. Pakon? Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Ureueng jok, ureueng cok, sama-sama lam nuraka singoh. Han deuk aneuk tanyoe, bang. Hana deuk aneuk tanyoe meunyoe han tacok péng 200, ha. Hana maté ceukang awak inong tanyoe meunyoe hana cok péng 200, ha. Piléh. Piléh lagèe na droe tanyoe. Geuh nyan jih. Nyoe nyang gura kon nyan doh, meunyoe na seubahagian na jih dicok, nyoe dimat, jih ditarék, nyoe di, gali gamen ma tanyoe. Ha? Bang, bang, ho bang, gohlom, gohlom na. Ban saboh keuluwarga, kak, kak, kah di rumoh gohlom, gohlom. Na gohlom na nyang trok-trok. Bak lôn dong singoh, bang. Padit droe bang lam keuluwarga bang, peuet, abang cok péng 800. 200 sidroe. Alhamdulillah, insya Allah, eunteuk bang woe, eunteuk bang peungah, bak kak, kak, kah, eunteuk bak kah nyoe tom. Gét, bang. Lhèe uroe nyan trok ma ureueng laén, bang, ho, bang, hana lom. Jih ka abéh. Kon meugeulanteue dah. Allah ya Karim. Bèk lagèe nyoe, bang. Bèk lé. Taki cit tanyoe jinoe, Teungku, supaya glah di akhirat singoh, Teungku, watèe meumiléh seumayang istikharah tanyoe. Seumayang istikharah tanyoe. Nyoe peumimpin tanyoe di nanggroe tanyoe, umpama presiden tanyoe, soe nyang paleng gét, nyang terbaik untuk jadi peumimpin tanyoe. Talakèe tulông bak Allah Taala soe nyang paleng gét. Peudeuh, ya Allah. Soe nyang geupeudeuh lé Allah Taala, nyan top. Walaupun meunurot tanyoe hana paih, nyan ju top. Sabab pakon? Na peue tapeutanggong jaweueb di akhirat singoh. Ditanyong lé malaikat, sabab ureueng nyang tapiléh nyoe, bang, apabila dia bermaksiat dengan pangkat dan jabatannya, nanti akan kita pertanggungjawabkan juga pilihan kita itu di hadapan Allah. Nyoe tugaih lôn peugah, boh, nyoe tugaih lôn peugah. Awak nyoe malam nyoe patéh jeuet, han jeuet. Patéh jeuet, han, hana masalah. Ilôn untuk glah lôn di padang mahsyar singoh. Tugaih lôn peugah. Ha, geuh nyan. Meunyoe lôn, trok piléh keuchik di gampông. Piléh keuchik, ilôn kuseumayang istikharah. Ya Allah, toh nyang paleng gét. Padahai nyoe baru-baru nyoe kon na piléh keuchik lôn keupada toh nyang ka u likot. Seumayang istikharah lôn, kemudian lakèe bak Allah Taala, "Ya Allah, Tuhanku, neupeutunyok, ya Allah, toh nyang paleng gét nyoe bandua syedara lôn, ya Allah. Nyang i oh bandua syedara lôn bandua gét. Toh nyang paleng gét meunurot Droeneuh, ya Allah, jeuet keu pimpinan gampông." Malam phon hana deuh. Malam keudua bandua deuh. Bandua meukupiah ma bandua deuh. Uroe keulhèe kuhayak bandua. Bandua deuh, bandua kuhayak, ban trok lam kama ubit ah, lam kama sakratul maut ah. Nyoe keuh nyoe nyang deuh binyang-binyang seuleusai. Meunyoe deuh sidroe, sidroe lôn tap. Keupeue lagèe nyoe? Kon lôn peurusak suara, han lôn keuchik, han lôn jih, han lôn nyoe. Soe nyang teupiléh, nyang keu nyoe ata lôn. Berarti nyoe bunoe untuk peuglah lôn idéh. Nyan dong lôn. Geuh nyan, nyoe kon maksud lôn pakat awak nyoe beulagèe lôn. Lôn nyan cara lôn untuk supaya singoh dak jeuet beuglah tanyoe di padang mahsyar. Nah ya, abang apak lôn tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seumayang bèk tinggai. Ureueng nyang paleng takot keupada desya, peue padit kau? Lah mak, oi ka poh 11 kau. Ai awai keu. Na kupeugah teulat poh 11 lôn kheun. Ureueng nyang paleng takot keupada desya, dilèe, dilèe, dilèe. Nyoe mantong kaitan jih, mantong kaitan ngon nyang keudua. Allah menyembunyikan kemurkaannya di dalam kemaksiatan seorang hamba. Mantong nyan, gohlom nyang keulhèe nyoe. Kadang hana trok nyang keulhèe malam nyoe, nyang keudua nyoe. Teungoh sambong lé gurèe-gurèe tanyoe nyang keulhèe, nyang keupeuet na. Nah, ya. Dilèe di kota Basrah, di kota Kufah, ada seorang pemuda yang begitu takut kepada dosa. Nama beliau Ibrahim, Sabit bin Ibrahim. Sabit bin Ibrahim. Nyoe adék-adék lôn nyang na di dayah, dek. Adék-adék lôn nyang di pesantren, dek. Mungkin cerita ini, nama ini tidak asing pada telinga kalian. Sebab nyoe cerita-cerita kayém gurèe-gurèe tanyoe sampaikan bak watèe tanyoe teungoh geuseumeubeuet di dayah-dayah. Jadi Ibrahim bin Sabit, Sabit bin Ibrahim nyoe ibu bapak, gobnyan sidroe aneuk muda bang yang begitu takut kepada dosa. Teungoh geujak, ketika sampai di pinggiran kota Kufah, inan na saboh jalan, na saboh jalan. Binéh jalan nyan na keubun apel. Luwah keubun apel, dipagar rapat. Lagak keubun apel nyan. Jadi bak apel nyan na nyang dipula bak binéh pageue. Di binéh pageue. Jadi watèe masak boh apel nyan ibu bapak, hana meuteumé pot boh apel nyan rhot ateueh jalan na meulampa. Le, meutabu ateueh jalan. Jangankan manusia, unta ka beu-eu watèe pajoh nyan duek le. Nampak saban lagèe tanyoe pula drin binéh pageue, ha? Nyoe pageue. Nyoe lampôh tanyoe. Nyoe lampôh syedara tanyoe. Tanyoe tapula binéh pageue. Bak lam lampôh tanyoe. Deuen lam lampôh gob. Nyang paki nyan. Biasa. Nyoe bak nyoe. Drin. Deh, deh. Siblah keudeh. Até rhot boh drin, cayée tanaman gob. Nyoe kalau hana idhin ureueng po lampôh blah nyoe bang rhot drin tanyoe u barôh, wajéb koh tanyoe siteuntang pageue. Meunyoe hana, zalim tanyoe bak syedara tanyoe. Tanyoe bèk tamita mangat ateueh peunderitaan ureueng laén. Tanyoe sama muslim han jeuet lagèe nyoe. Lagèe nyan. Jadi nyoe pageue, nyoe pageue. Mai lôn teungku, lôn kupula bak tanoh lôn teungku. Kemudian jih tanoh jih blah jih. Nyan cabeueng drin lôn kon bak tanoh jih di ateueh, dia bak tanoh jih di ateueh. Iji tanoh jih barôh, jadi di ateueh. Lagèe nyoe bang, nyoe huköm. Tanoh ham nyoe ka tatarek mete lagèe nyoe bang, nyoe ata tanyoe, nyoe ata tanyoe. Nyoe dari noe trok tujoh lapéh langèt idéh nyan ata ureueng po nyoe. Trok tujoh lapéh bumoe ata ureueng po blah nyan. Peue mantong nyang na di ateueh nyan, meunyoe ata tanyoe tarek keunoe. Makai tanyoe kaya, umpama tanyoe kaya, nyoe jalan, jalan rayeuk, nyoe tanoh syedara tanyoe. Kemudian inoe tanoh tanyoe. Tanoh tanyoe hana akses jalan keudeh bak jalan rayeuk. Tanyoe kaya, tapeugöt jumatan dari tanoh tanyoe keudeh, tapeulingkeue tanoh syedara tanyoe. Jeuet? Han jeuet. Pakon? Meulingkeue tanoh gob. Manyang peusawat lewat-lewat lam rumoh lôn, teungku, ateueh rumoh lôn. Ah, pagab teuh, pagab. Soe tam, na lôn tam. Nyoe ata peukara nyoe dai. Teuh nyareng ateueh ha. Maka ikoh ho, nyoe koh. Untuk supaya tanyoe beumangat udép paki syara jih teungku. Na syara bak lôn. Nyoe bak drin binéh pageue. Nyoe deuen lam lampôh tanyoe na, lam lampôh gob na. Hôi ureueng po lampôh blah nyoe. Bang noe lé. Peudeh. Nyoe boh drin ka masak bang. Jadi, bak ata lôn. Lheueh nyan, cabeueng siblah bak blah bang. Jadi, ibang bang boh jambo lampôh bang saboh. Lôn kuboh jambo lampôh lôn saboh. Drien nyang rhot blah bang, bang cok keu bang. Drien nyang rhot blah lôn kucok keu lôn. Drien nyang rhot bak pageue, bak teungoh-teungoh pageue tameusiawai-awai bang. Soe trang sente nyan cok. Nyoe meunyoe lagée nyoe cara taboh bang, aman udeb tanyoe. Ureuëng po lampôh blah nyoe mangat. Dak cayée bak pisang itingkeh lé bok drien hana jikeuhai. Oh, nyoe kon masalah nyan dah Teungku dah. Ilôn lagée nyoe bak drien lôn Teungku kan. Bak jih tong Teungku blah lôn Teungku. Deuen ni blah gok mandum Teungku. Entu lôn boh jambo lôn pukul kumi uto mi nan. Gé nyoe mudah. Pakai cara i, hôi ureuëng ploh beulampoh blah nyoe. Bang. Dua jambo. Dua-dua nyoe. Jadi, nyan bak drien lôn bang. Deuen lampôh bang mandum. Maka na mungkin kupeudong ideh pukul kumi urat i. Nyoe ideh tapeudong dua-dua tanyoe. Lheueh nyan takumiet simalam sapo. Gé nyan iji. Bang simalam, lôn simalam, lôn simalam, bang simalam, lheueh bang simalam, lheueh nyan lôn simalam, lheueh lôn simalam, bang simalam, bang simalam, lôn simalam. Lôn simalam, bang simalam, bang simalam, lôn simalam, simalam, bang simalam, lôn simalam, lôn simalam, bang, bang simalam, lôn simalam, bang simalam, simalam, bang simalam, bang simalam, lôn lagée nyan. Sampai habéh boh takumiet bang. Rimueng bék teumeuasa, jeuet. Aman. Lagée nyan cara i. Ilmu cubit daging nyan beuna. Tanyoe nyang keu nyang han tatem. Bék an tayue boh jambo blah nyan kadang rhot boh drien tanyoe blah lampôh icok lé aneuëk ureuëng po lampôh bak jaroe tatarek. La ilaha illallah. Nyan beulagée nyoe jih udeb Abu Manga. Nah, ya. Kemudian yang kedua, tujoh lapéh bumoe nyan ata ureuëng po bah nyoe tanoh ha. Peue mantong nyang tateumé lam tanoh jih ata ureuëng po tanoh ha. Kon tanyoe, nyoe umpama, nyoe umpama. Jak ureuëng po tanoh bak tanyoe kon. Dek, na keureuja kah hana, bang? Ka bri uroe ka na keureuja rukok na kupi-kupi, bang. Pancong-pancong bak awak lakée sabe-sabe ka malée malu, bang. Toh sabe, hoh, meusigoe hantom. Malée tu, bang. Na keureuja. Ngon bang na keureuja ka tem? Peue keureuja, bang? Kuh mon, eh kah? Kuh mon, bang. Kuh mon. Ipat, bang. I rumoh bang, deh. Paki ongkoh, eh, bang. Ongkoh, eh, lagée bak gob. Man bak gob paki. Meunyoe bak gob biasa, eh, ongkoh, eh, sineuk kuh, sineuk ongkoh. Oh, biasa lagée nyan, kan? Sineuk incin kuh, sineuk ongkoh, eh. Kan? 2 neuk incin, 2 neuk ongkoh. 3 neuk incin, 3 neuk ongkoh, 4 neuk incin, 4 neuk ongkoh, 10 neuk. Ibang peureulée 10 neuk, 10 neuk incin, 10 neuk ongkoh. Kiban meunurot kah? Eh, kah? Oh, jeuet, bang. Ikah kacok incin, kacok ongkoh singoh. Ma incin mon, ho kumé, bang. Aduh, oh, lôn lagée ureuëng lagée kah, ha. Kadang keuneuk tok-tok bak takue, ha. Ilôn ongkoh endong, bang. Ah, ongkoh. Incin padum sineuk? 100. 10 neuk, 1 juta. Berarti kakuh ju 10 neuk incin, 1 juta gaji kah. Gét, bang, jeuet, bang. Deal, deal. Pajan ka mulai keureuja? Beungoh singoh, bang. Meukarat tau. Maju pinjam 100 lé. Awai dak pinjam. Keudè macik jih kai keureuling-keureuling lôn ka utang lé dak inan. Hana padé kulewat lé awak nyan. Oh, jeuet, jok péng 100. Tukang 100 tu. 3 uroe bang seutik keureuja bang. Tenang dong. 3 uroe bang ah. Ka mulai takuh tanyoe, seumangat takuh. Siuroe 3 neuk incin. Ka lheueh gaji 300. Takeuneuk kuh nyang keupeuet, i ka meurumpok. Meurumpok meuh bé nyoe. Gasa. Beutarah ngon i kuneng, oh kuneng. Ui, meuh oh, gasa rak oh. Tasampôh bak bajée kuneng. Nyoe sapa meuh? Nyoe ata ureuëng po tanoh. Bék pura-pura sakét puet taculok lam tiliweuet taék wateuh tanyoe taék peubloe bak sinan. Ha, hareuem tapajoh. Ata ureuëng po tanoh ho. Matanyoe tukang teumé teungku mupakat ngon ureuëng po tanoh teuk paki cara i. Paki cara dan pakat teungku. Ah, pakat, paki cara pakat-pakat. Mesti lôn peugah beutrok bak ayat nyan teuma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hoi ureuëng po tanoh. Bang. Noleh bang. Na lôn teumé sipeue-peue lam tanoh bang, bang. Tapi hana kupeugah peue. Paki malah cit lagée nyan bang. Meunyoe jeuet bagi dua baru kupeugah peue. Kon ma peue ma bagi dua ma lam tanoh bang, ata bang beutôi lôn tukang teumé. Ai kah kon kupeu upah, tayue peu upah bak lôn. Meunyoe han ban tem bagi dua, bang, kucok dabeuh ho, bang, kutanom pat laén bang mita keudroe, bang. Nyoe meunyoe bang tem bagi dua, bang, raya kan bri raya lé, bang. Apanda tapo-tapo nyoe, bang. Oh. Ya, bang, ilôn gaki hanjeuet kudong lé, bang. Oh, gata, bang. Tok, tok. Peue lé pokok jih na peue, bang? Jeuet bagi dua? Ka jeuet bagi dua. Bèk lé kuat mita kuitansi ngon materai lé. Na isa tau. Cok materai 10 ribèe, lé meunan ngon ubat seurap, teken, bagi dua, teken. Nah, bang inoe bang, beukeunong materai biôh bang. Bèk teungoh bang jih, keunong materai. Tapeuteubiet lam siliweue ha bang. Yue rumpok tanoh meutok-tok jaroe-jaroe. Oi, gata tapakacok. Oh. Dalam bang, ilôn pian aja kumarit lé do bang, oh, pagi untuk bang, oh. Jinoe bèk lé ka keureuja. Tadi pagi jih bang tajak aju jinoe tak peubloe. Malam nyoe tabeurangkat u Banda nyoe. Entah pandai apa-apa nyoe, hana nyang barô nyang teukheun. Angkat nyoe deh. Maju. Beurangkat nyoe meulaboh jak peubloe. Ngon peue tajak bang, ngon Honda, masa ngon grek aténg loi kah jiôh, hei. Beurangkat meulaboh. Inoe meulaboh Cina meukat meuh peue Aceh? Aceh, Aceh. Jak keunan bak toko jimeuh. "Abang, nyoe padit yue meuh mau." "Peue bang, oh? Buta bang, kau meuh ha?" Maksud lagèe nyan. Ibalek-balek lé ureueng peubloe meuh, ibalek tanyoe ka seumangat na, malam nyoe beurangkat. Nyang hana cit telepon di inong tanyoe, yue meukeumah-keumah dabeuh tanyoe biôh-biôh ah. Ibalek-balek. Nyoe kon meuh bang oh. Tanyoe kadang malam kalon malam tanyoe. Ma peue nyan? Nyoe boh céng Beulanda, bang. Tuwoi puwoi tinggai, bang. Kon boh céng Beulanda, kon tateunak ureueng kuh mon. Boh céng Beulanda, mutang miet Honda dek peubloe keunoe. Peugah meuh. Ilôn pat kuteupeue, bang. Pakai kuitansi lam boh céng Beulanda. Pikée lôn meuh bang kuneng, ah, bang kuneng meuh bang. Kuneng, kuneng, aku kuneng. Wow. Wow. Nyoe kon nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Peue nyang tateumé lam lampôh gob, lam mata gob, teutap nyan untuk ureueng po tanoh. Nyang huköm lagèe nyan. Dah lah ya. Lagèe nyoe cit nyoe bunoe, sabit. Teungoh jak-jak, teungoh jak-jak keubon apel luwah, nyang akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum, roh geucok ngon izin Allah, roh geucok saboh boh apel nyang agak gleh bacut, keumudian watèe nyan uroe pih teungoh crit, bismillahirrahmanirrahim, geukab lé sabit, geupajoh, siblah abéh, baru beliau sadar, "Ya Allah, keupeue lôn pajoh kon ata lôn?" Padahai ka meutabu inan. Nyoe hana oh. Tamong lam lampôh. Jak mita ureueng po lampôh. Akhirnya meurumpok ngon sidroe ureueng tuha teungoh ceumeucah-ceumeucah inan. "Assalamualaikum, Nek." "Waalaikumsalam." Mai geundek, Nek. Abi yo. Gét, Nek, nyoe lagèe nyoe, Nek, oh, kon nyoe boh apel siblah nyoe daimé. Lagèe nyoe, Nek, oh, nyoe lôn bunoe kon lôn teulewat inan lôn kalon boh apel le that roh teucok lôn saboh, Nek. Ka lôn pajoh siblah na kulakèe idin. Nyoe bèk Nek peusangkot lôn ngon boh apel siblah singoh di akhirat, Nek, peuidin, Nek. Kheun lé ureueng tuha, "Lakèe meu'ah, neuk, nyoe kon lampôh, Nek." Ma Nek peubuet jih nyoe, Nek ureueng tueng tupah nyoe, Nek ureueng tukang jaga lampôh. Ma hana cocok, hana hak Nek untuk bi idin siblah adoe. Tapi rasa Nek hana payah kalakèe idin siblah adoe kah, na siblah aneuk miet nyang muda-muda laén ngon umpang jak jok keunoe. Meupeugah na, bèk Nek. "Kullu lahmun nabata min haram fannaru aula bih." Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati. Bèk gara-gara nyoe biôk meusangkot lôn ngon ureueng po lampôh teungoh di akhirat. Begitu takutnya dia kepada dosa. Lagèe nyoe Nek, pat ureueng po lampôh Nek. Nek jok alamat. Hana peue ka seutôt neuk. Jiôh. Siuroe simalam perjalanan kalau tanyoe jinoe keudeh u Banda Aceh. Mana moto nyang pat tacok? Unta, unta pih ata gob. Siuroe simalam kajak barô trok bak ureueng po lampôh, rasa lôn hana peue kajak lé dah. Kai peumeu'ah ha. Singoh watèe trok keunoe lakèe meu'ah. Bèk Nek, kadang cit meuninggai ureueng po lampôh, kadang cit meuninggai lôn. Bah keu lôn jak, Nek, boh alamat, beupaih. Boh alamat, sore itu berangkat sabit. Sore keesokan sore harinya baru sampai dia ke rumah yang dia tuju. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," diseuôt lé ureueng tuha di dalam sidroe, dibuka pintoe. "Lagèe nyoe, Pak, oh," kheun lé sabit, "boh apel mantong geumè siblah teuk, ka brôk siblah." Geuh nyoe, Pak, oh, lôn keuneuk teumanyong Bapak, benarkah Bapak yang mempunyai kebun apel yang ada di Kufah? Beutôi? Pas tak, Pak? Lagée nyoe, Pak. Baroe, Pak, kon. Lewat lôn di keubon Bapak, roh kucok saboh, Pak, silap lôn roh kupajoh siblah. Maka nyoe kuwak lakée meuáh Bapak, Pak, peuidin siblah nyang ka lôn pajoh bak peusangkot lôn di akhirat singoh. Ureuëng tuha nyoe ban geukalon, geukalon sabit siblah geupajoh siuroe simalam geujak lakée meuáh. Nyoe laén aneuëk muda. Siblah barô ipajoh, ijak siuroe simalam keunoe. Aneuëk muda laén ngong-ngong grek itulak beuhareuem hantom deuh bulée maté keunoe. Meu'en di akai ureuëng tuha. Geuh nyoe neuk. Boh apel nyang ka kapajoh siblah nyan neuk, óh lheueh Pak lakée meuáh, óh hana Pak peuidin donya akhirat. Pak siblah, Pak, adak beubiôk kapajoh han kupeuidin. Siuroe simalam, siuroe simalam dak beusithon kah bak rot nyang kupeuidin han. Han lagée nyoe dong, Pak, meunyoe hana Pak peuidin hana peue cit. Lôn bayeue boh apel Bapak óh padit saboh. Hana kupeubloe. Mah hana dipeubloe, baki tabloe. Nyang tabloe meunyoe ipeubloe, meunyoe ipeubloe barô tabloe, meunyoe tabloe baki tabloe, hana ipeubloe. Hana peubloe. Pak siblah, Pak dak siblah hana kupeubloe. Jadi paki cit lom, apa kuteupeue kah, meulôn hana kutu'oh paki lôn na. Teumanong sabit siat, teumanong. Berlinang air matanya karena menyesal memakan apel nyan. Ureuëng tuha nyan geupeurati. Ah, geuh nyoe jeuet keuneuk ureuëng tuha. Kiban, Pak. Barô jeuet lôn peumeuáh desya kah, lôn peuidin boh apel nyang ka pajoh siblah, ha? Ngon saboh syarat. Peue syarat, Pak? Meukawen ngon aneuëk lôn jeuet. Nyoe santiang syarat nyoe. Timang nyoe. Lam até sabit, ai, boh apel meuteumé inong na cit kadang nyoe. Bukankah ini yang disebut dengan apel pembawa berkah? Peue apel pengantar jodoh kadang nyoe. Watée nyan sabit cit gohlom meukawen. Cit gohlom meukawen. Meukawen ngon aneuëk apa, Pak? Meukawen ngon aneuëk lôn, barô peumeuáh. Gohlom habéh seunang até sabit untuk meukawen, langsung orang tua ini mengatakan, "Tapi peureulée ka teupeue neuk, aneuëk lôn nyang keuneuk kupeukawen ngon kah meupeunyakét. Tulo, buta, bisu, lumpuh." Peuet boh peunyakét jih. Tulo, buta, bisu, lumpuh. Man peuet boh peunyakét nyoe peue geuteuharab, ya Allah, ya Tuhanku? Peuet boh. Tulo, buta, bisu, lumpuh. Meunyoe tanyoe dek umpama i kon tapajoh ata gob lagée nyan, tajak lakée meuáh bak ayah i. Keumudian lheueh nyan iboh syarat meukawen ngon aneuëk i. Nyoe teuma beuntuk aneuëk i rasa-rasa ék tatem. Aneuk miet deungoe, ah, tateunak ju ureuëng tuha inan. Bak bék ka peumeuáh i. Ka peulagot-lagot ma aneuëk ka bak lom bak awai lom. Nyoe na siblah kupajoh woe inong teuk bak ai kukoh keudroe ka. Ilap tanyoe. Dah ya, tapi sabit peue kheun watée nyan? Pak, trok até, Pak, Pak peukawen ngon aneuëk Apak nyang nyan, Apak, kareuna siblah boh apel, Pak. Nyoe ka masalah trok até ngon hana trok até, kah? Oh, peumeuáh peue han? Le that peunyakét, Pak, nyang keu nyan duek. Ma meunyoe ka lumpuh, buta, tulo, bisu, kon tiep uroe tulak grek tanyoe. Mé bak mon, kemudian beuéh teumpat éh, kemudian tuleueng bu, tamarit tulo. Susah ha, meukarat ha. Ka jeuet cit, Pak, kalau óh ka lagée nyan, nyan nyang jeuet keu syarat bagi Bapak, Pak, hana syarat laén, ka lôn teurimong. Tapi lôn lakée dua boh, Bapak, Pak. Nyang peurtama, lôn meukawen ngon aneuëk Bapak, Pak, Pak, meudoá bak Allah Taala dak jeuet, Pak, beugeujok keusabaran lôn lé Allah Taala di dalam meununaikan keuwajiban lôn seulaku lôn sebagai lakoe aneuëk Bapak. Nyoe brat rasai, Pak, santiang buet nyoe. Nyang keudua, Pak, peue mantong nyang lôn peubuet bak aneuëk Bapak, ateueh nan keuwajiban lôn sibagai lakoe, beugeunilai ibadah lé Allah Taala singoh di akhirat. Ah, beureh ha. Nyang salah ha. Ka jeuet, ka jeuet. Pajan meukawen, Pak? Malam nyoe, malam nyoe ju, Pak, ai. Malam nyoe ju. Hana mita teungoh beungoh, balek pikeran kah? Meunyoe balek pikeran kah, habéh. Nyoe malam nyoe ju. Maka tunangan, tunangan, tunangan sudah hana peudak trép dak jih, siat dong. 3 buleuen, lanjut ju. Sabab pakon? Iji na lhèe boh tahap tanyoe, dek. Na lhèe boh tahap. Nyoe beuingat dah beugèt nyoe. Nyoe adék-adék lôn nyang meutunangan, nyang gohlom meutunangan, nyang ka meukawen. Ingat, na lhèe boh tahap. Emosi tanyoe nyoe berbeda di tiga tahap ini. Emosi tanyoe. Nyang pertama, watèe tanyoe teungoh ban tameuturi, nyan hana rayeuk emosi tanyoe. Dak peue taikheun jeuet. Ya, ji. Kemudian ka meutunangan, tensi emosi nyan ka mulai ék biôk. Nyan ji. Meunyoe ban tameuturi, oh. Tiep watèe, tapeuseumpat watèe, ya. Udah mandi belum? Udah maem? Ah, dibubrang nyan. Lagi kurang sehat, Bang, ikheun ni. Udah minum obat, mak ai tukang peulahé, bu maté hantom itanyong. Baru-baru. Ban meuturi, kek na tunggak, kek na na geulanteue. Lagèe nyan meutunangan, tensi kemarahan sudah mulai meningkat. Cit ka lagèe nyan ji. Saboh hana tabalah WA ji, kadang-kadang meuhop ji bak tanyoe. Nyoe adék-adék lôn nyang inong-inong, dek nyang gadih-gadih. Awak nyoe nyang ka meutunangan. Teukeudi hana sempat diangkat telepon awak nyoe lé tunangan awak nyoe. Kon makna i kamoe hana kamoe peduli keu awak nyoe. Kon awak nyoe tong nyang kamoe pike turi. Toh jeulamé gohlom sép, jeuebor drin hana soe kumit. Ya, ya, ya. Nyan teukeudi awak nyoe WA kamoe hana kamoe balah, niet jong até, oh, teungoh meuraun, oh, keunan, keunan, keunan tong ji. Ji mangat aman. Watèe ka meukawen tamah lom emosi tanyoe. Tensi emosi nyan beudôh lom. Cit ka lagèe nyan ji, maka inoe kubeuingat-ingat that. Maka tunangan nyoe, le nyang putôh tunangan nyoe karena hana sanggob meunahan emosi. Lagèe nyan. Jadi nyoe bunoe, malam nyoe, Pak, malam nyoe ju. Pak, malam nyoe, malam nyoe ju. Meukawen. Dua droe saksi diundang, qabiltu nikahaha bimahrin al-mazkur halan. Lôn teurimong nikah aneuk bapak ngon jeulamé sekian tunai. Umpama lagèe nyan. Saksi sah. Ha? Sah. Alhamdulillah, sah, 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 sah. Doa, lheueh doa, lheueh doa, lheueh doa. Awak nyoe pajoh khanuri, kemudian beurangkat woe saksi, tinggai linto ngon tuan inan. Geukheun watèe nyan lé ayah dara barô. Nak, bak linto, bak sabit. Nak, kau sekarang bagian daripada keluargaku, karena kau suami daripada anakku. Jinoe, i gata tajak ju lam kama. An inong gata teungoh ipreh gata lam kama. Meunyoe tanyoe deh, lumpuh, bisu, tulo. Pulang. Teungoh ipreh lam kama ikheun, teubayang tanyoe teungoh peue. Teungoh peue jih lam kama ipreh tanyoe. Tanyoe cit kuto pikeran tanyoe. Kon teunyu ureueng teumba éh, ha. Meurujoh-rujoh mak ibabah lom lam au. Kon nyan bayang tanyoe. Tapi sabit sedikit pun hana teuingat keunan. Nyang na ragu sabit pat watèe trok bak muka pintoe kama. Nyan ragu sabit. Trok bak pintoe kama. Tulo, bisu, buta, lumpuh. Trok bak pintoe kama. Kheun lé sabit kujok saleuem peue bèk. Han lôn jok saleuem hana adab. Lôn jok saleuem tulo. Adak teudeungoe paki seuôt bisu. Paki untông lôn, ya Allah. Kujok peue bèk, kujok peue bèk, kujok peue bèk, bèk kujok, kujok. Ah, kheun lé sabit kujok ju. Kheun saleuem ju. Teukeudi hana seuôt ijih deuh kon na malaikat lam rumoh tukang seuôt. Assalamualaikum. Meunan geukheun lé sabit assalamualaikum tanpa disadari oleh sabit ketika itu, ibu kakak lôn tuan ban bandum, suara sayup-sayup seorang perempuan terdengar menjawab salamnya dari dalam. Alaikumussalam. Teukeupak sabit. Ai, di musu malah ya. Peusalah kama lôn kadang. Kadang na nyang laén. Yah tuan mantong duek inan. Kheun lé sabit. Musu. Kon janji bunoe bisu. Nyoe ka iseuôt saleuem. Kadang na kama laén. Manjé pih peugah. Lagèe nyan geutulak pintoe lé sabit. Laju jaroe sidroe ureuëng inong geusambot jaroe sabit dari dalam. Lakoe nyan. Makheun teukeupak ai di mumet malah nyoe. Janji lumpuh. Dalam keadaan ragu, Sabit ketika itu berjalan ke dalam, ataupun dalam keadaan menundukkan kepalanya. Inong gobnyan geutarék dari dalam, dari luwa mé u dalam. Keunoe bang, duek bak binéh teumpat éh dua-dua, yang namun Sabit tak berani memperhatikan wajah daripada sang istri tercintanya ketika itu. Teungoh duek nyoe keuh geukheun lé Sabit watée nyan. Dek, nyoe basa tanyoe, ai baru-baru kon dek tahui. Baru-baru. Engkeu nyan, awak nyoe nyan, nyan cit. Meunyoe baru-baru adek, di ateueh nyan ka tuha biôh ayah ih. Ka tuha biôh teuh apak ih. Ka na meucucom padit droe nek ih. Di ateueh nek ih arwah nyoe. Di ateueh arwah nyoe oh hana lé. Nyang ka habéh ha. Jadi kan, panggilan itu seiring waktu berganti, dia akan berubah dengan permintaan waktu itu sendiri. Ya kan? Hana tanyoe nyang ubah ka, nyoe awak nyoe nyang ka rasa. Nyang dilée watée-watée jameun-jameun dilée abang tahui bak lakoe tanyoe. Jinoe ka ayah ilée pajan teugantoe ayah, ya hom. Nah, turi ha. Memang itu bukan direncanakan, keadaan yang merubah panggilan itu. Lagée nyan jih. Saban lagée tanyoe dek jameun. Tanyoe jameun. Jameun tanyoe dilée teuh ubit-ubit tanyoe teutahôi ngon tanyoe ngon. Jak maén gatok ah. Ngon. Jak maén gari ah. Di ateueh tanyoe biôk jinoe, nyang di baru-baru tanyoe jinoe. Na nyang baru-baru di ateueh tanyoe kon lé ngon. Eh bro. Eh guys. Friend. Jojo. Ka gaya biôk. Nyang baru-baru jinoe kon lé friend, bestie. Eh, lôn bestie, ya, lôn pike peue bestie. Kira kawan akrab, teman dekat. Bestie, friend, bro, guys, ngon sama. Berbeda lafaz satu makna. Nyan jih. Iji walaupun beda, jeuet tapakai bandum, tapi peureulée taingat bang, na yang berbeda lafaz tapi satu makna, namun tak bisa kita memakai keduanya. Toh, hewan ngon binatang. Binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang. Nyoe bék hewan atek ilée boh, bék lam antik ilée. Hewan tanyoe ilée. Hewan, binatang, binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang. Tapi hana tapakai bandua, padahai hewan nyang keu binatang, binatang nyang keu hewan. Hana tapakai bandua, bak toh hana tapakai, bak doto hewan. Ujoe tuka ngon doto binatang. Seulamat tanyoe ah. Tatelepon ah. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Bapak dokto hewan, Pak?" "Gampông kamoe, Pak, na leumo habéh sakét, Pak. Bisa, Pak, hadir, Pak?" "Insya Allah." Tapi ujoe balek. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Bapak dokto binatang apa?" Peue seuôt, kureueng haja kah? Padahai binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang sama. Pak beda. Itulah ya. Pandai-pandailah menjaga lisan. Sebab lisan tanyoe saghirul jirmi, azimul jurmi. Kecil bentuknya, tapi besar akibat yang dikeluarkan oleh lidah itu sendiri. Abang, bapak, ibu, tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, geukheun keu lé Sabit watée nyan, Dek. Pakon trok até ta ayah kah ipeungeut lôn? Peungeut pakon, Bang? Peugah kah bisu, teukujok saleuem ka seuôt. Peugah kah tulo, Bang. Seubeutôi jih ayah kon dipeungeut, Bang. Geupeugah lôn lé ayah buta, Bang, benar, karena mataku tak pernah kupakai kepada sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Geupeugah lôn tulo beutôi, Bang, karena geulinyueng hantom lôn deungoe perkataan yang dimurkai oleh Allah. Geupeugah lôn bisu juga demikian, Bang. Lidahku tak pernah mengucapkan ucapan yang dimurkai oleh Allah selain daripada membaca Al-Quran dan hadis Nabi. Na cit geupeugah lé ayah lôn lumpuh bunoe, Bang. Nyang keu kamoe mèt kah bunoe. Nyang beutôi, Bang, geupeugah lôn lumpuh karena jaroe lôn hantom lôn mat nyang geupeuhareuem lé Allah, dan kakiku tak pernah melangkah ke tempat yang dimurkai oleh Allah. Barô keu watée nyan, ibu bapak, Sabit geumbira teukalon geukalon bak muka inong gobnyan, bak wajah inong. Hana malée Sabit geupeugah watée nyan peue? Istriku cantiknya bagaikan bulan purnama di tengah malam gelap gulita. Lagak dak inong Sabit, Bang? Lagak, Ngku, lagak. Dubna lagak ai Teungku, pokok jih kon lagée inong tanyoe. Nyan dong. Inong lôn lagak Teungku, inong tanyoe kon lagak bang lakée meu'ah kakak, lakée meu'ah kak nyoe deungoe madé inong lôn gura jih buet nyoe. Inong tanyoe kon lagak doh, peucit beudak jih ha lagak. Inong tanyoe ha lagak, inong tanyoe karena beudak ha, beudak ha lagak, keubeutulan beudak ha iduek bak muka inong tanyoe, maka inong tanyoe lagak. Kon inong tanyoe lagak, beudak ha lagak, beudak. Dak bak kaméng iduek lagak jih kaméng. Lakée meu'ah kak, lakée meu'ah kak. Nyoe kon lôn kheun keu awak nyoe kon. Tapi nyang keu nyang keunyataan ni, meunyoe takeuneuk kalon wajah asli inong tanyoe lagak ngon hana lagak, au jok kalon. Watée pajoh bu sawo lam puasa, au jok peurati. Nyan keuh nyan nyang oi inong tanyoe. Teubeudôh éh ha. Jok kalon. Ôk keuribu. Mata kumong. Idong kumang. Mi nyang ojok teuceurungkot inan. Masak meucilak ada gulé-gulé dan meuminyeuk ai. Ina ai nyoe malah beuntuk ida peugah. Dan tanyoe bék tapike inong tanyoe lagée nyan tanyoe ka timang dak bang. Loh ma tanyoe bak kaca na lagée rupa ureuëng. Iji bék tapeubrok inong tanyoe, tanyoe seolah-olah lagak tanyoe. Kan. Iji udeb ma beuade. Iji sesuai ji inong tanyoe model lagée nyoe lakon dan model nyan ji. Ujoe loh tanyoe. Janggot meusipreuk bulée idong meutabu. Ujoe kali. Ganya ji. Gaya. Tak lama kemudian, ibu bapak, beliau berdua ini hidup dalam keadaan mawaddah warahmah dan sakinah. Hana treb beliau berkeluarga. Allah karuniakan seorang putra kedua mempelai wanita dan laki-laki ini, yaitu seorang putra yang ilmunya memancar ke seluruh dunia, yang dinamakan di kemudian hari Nu'man bin Thabit, yang lazim tersebut jinoe ibu bapak, Imam Hanafi. Pendiri mazhab Hanafi. Pakon Imam Hanafi lahé bak awak nyoe dua? Karena ayah dan ibu Imam Hanafi sama-sama menjaga diri, takut kepada Allah untuk melakukan dosa. Makanya adik-adik nyang gohlom meukawen deh, meunyoe tanyoe tajaga droe tanyoe adik, insya Allah, Allah akan menjaga jodoh kita di kemudian hari. Dan keturunan kita juga akan ikut dijaga oleh Allah. Makanya adik-adik lôn nyang gohlom-gohlom meukawen deh, uroe raya singoh bék lé jak meugaléh-galéh ha. Oh. Bék lé ha. Mé lé u Kuala Bubon dih, mé lé keudéh u Blang, bék lé ha. Nyoe ingat deh, kalau nyang tamé nyan dek kon inong tanyoe, bukan itu yang menjadi istri kita nanti, yakinlah calon istri kita yang disediakan oleh Allah juga sedang dibawa-bawa oleh orang lain. Geuh nyan jih. Mak oh tanyoe rasa inong tanyoe calon inong tanyoe mé-mé dek gob. Ha, meunyoe han bék mé aneuk gob. Geuh nyan jih. Tajaga droe tanyoe, Allah geujaga jodoh tanyoe. Geuh nyan. Yakin keu awak nyoe, ha? Uroe raya nyoe teungoh di WA tanyoe, "Bang, lebaran ni JJ kita, Bang." Jawab SMS, ha. Balah ju WA, "Tidak, tidak." JJ lah kita, Bang, keu orang-orang ni. Hana payah, di rumoh nyan tanyoe. Lheueh meukawen teungoh, ho keuneuk jak kumé. Bot-bot bijéh kumé kah teungoh, dendang dong kah. Lagèe nyan jih. Ijih tanyoe, dek, meunyoe hana tatem jak, meunyoe hana tatem jak, kon dua boh laba tanyoe. Dua boh. Dua boh. Pertama, tanyoe tajaga droe, Allah geujaga jodoh tanyoe. Yang kedua, hana habéh péng. Oh. Nyoe kon masalah kriet dah, kon masalah kriet. Hana habéh péng tanyoe. Habéh cit péng 700, 800, meusijuta habéh cit, ha. Oh. Nyang tamé ban salot teuma, peuta-peutaba peue oh jih. Pajoh mi dek jeuet cit keunoe. Keu beumanok na masalah doh hai keunoe. Nyang gohlom piôh bak barang jih biôh, bak silikon nyoe biôh, tamah jih biôh. Nyan tupah seumula mah tanyoe. Cayé, induek jaroe cayé. Sinaleh padit inoe. Sinaleh padit upah seumula. Inoe na meunaleh. Padit cit. Meuamah. Meuhektar. Ha. Nyoe sijuta meugunca. Meunyoe sijuta padit gunca, sigunca. Kursi uncah. Rasa lôn meupeuet uroe habéh, ha. Peuet uroe, ha, rasa lôn peuet uroe, ha. Man peuet uroe nyoe gukée nyang tasubée laleuh hom, ha. Mahan ijui. Mumpung leuhop inan. Nyan watée jak ngon jih hana sakét, ha. Woe inan ningok-ngok. Ka habéh péng seumula. Mak tanyoe maté han tajok. Jih pasal, nyoe kon masalah kriet, kon masalah kriet. Nyoe kon kriet. Peue cit? Kalau seandai jih inong tanyoe peue sijuta nyang lam babah tajok keu jih. Tanyoe inong agam lakoe lebih mementingkan istri dibandingkan diri kita. Tapi takot tanyoe kon nyan. Cinta di awak, kawin di urang. Nyoe nyang santiang udeb mau. Paket tanyoe habéh, masa tanyoe habéh, péng tanyoe habéh. Di akhir ujung ceritanya nanti, ketika duduk di pelaminan, dia bersanding dengan orang lain. Oh, ya Allah. Ya, jih tega inan kata, "Teganya dirimu." Oh, tega. Akainya adik-adik. Meunyoe inong tanyoe pasai, bahkan dalam agama tanyoe, tanyoe lakoe han geubi kriet bak inong tanyoe. Han geubi kriet bak keuluwarga. Han geubi. Na péng tanyoe 4 juta. 1 juta tajok keu fakir miskin. Teungoh deuk-deuk. Nyoe takirém péng u Palestina 1 juta, umpama jih awak memang teungoh meukarat that idéh peureulée péng. 1 juta. 1 juta. Nyang idéh teungoh meukarat jinoe. Kemudian 1 juta tajok mak keu perang fisabilillah untuk bantu awak Hamas. Kemudian nyang keu lhée untuk memerdekakan budak 1 juta. Kemudian nyang 1 juta tajok keu keluarga aneuk peurumoh tanyoe di rumoh. Antara peuet amalan toh nyang paleng rayeuk pahala. Lebih besar pahala yang kita berikan uang sejuta kepada keluarga dan anak kita di rumah. Lagée nyoe geukheun lé Nabi. Maka hana peukriet tanyoe ngon keuluwarga. Tanyoe lakoe nyoe bang ladang amal tanyoe nyang keu rumoh tangga tanyoe bang. Sineuk tijoh reuôh tamumita geunilai ibadah di hadapan Allah untuk tapeuudeb aneuk dan peurumoh tanyoe di rumoh. Nyan. Bak na siteungoh lakoe kriet, oh na, na. Dompet ho ijak imé. Trok lam kama manoe imé dompet, mangkon iéh, ha. Kali gamen maya, oh. Kadang-kadang hana salah cit imé. Pantang meudireng teuma dompet inan. Kartu-kartu vaksin diteubiet lé paki cara dikeurajeuen. Meunan toh salah teungku, bapak kuteupeue awak nyoe lam rumoh awak nyoe. Na deungoe lôn na. Tapi nyang peureulée tanyoe, tanyoe han geubi kriet ngon keuluwarga. Padit ramé ureuëng inong hana yakin keu tanyoe lakoe dan tanyoe lakoe hana peucaya bak inong. Pakon? Karena kriet. Inong hana yakin lé bak tanyoe hana péng, tanyoe pih hana yakin lé bak inong nyang tajok péng. Kalau tanyoe ka meukawen adék, nyoe untuk adék-adék lôn ilée. Untuk adék-adék lé ban meukawen dék, untuk bapak-bapak hana sie awak nyoe leubeh peungalaman ketimbang lôn tuan. Ingat dék, kalau tanyoe ka meukeuluwarga, nyang paleng toe ngon tanyoe udeb lam rumoh tangga nyang keu inong tanyoe. Meunyoe bak inong hana bisa tapeucaya lé, bak soe nyang harus kita percayakan dalam rumah tangga kita? Nyoe ingat ah. Tanyoe lagée nyan cit kakak ibu. Kau percaya? Nyoe hana tak siblah malah nyoe ban dua blah. Lagée nyan ji. Sebab na pakon inong hana yakin lé bak tanyoe lakoe. Kayém tapeungeut. Na péng 100 na ayah hai, hana. Kadang-kadang inong tanyoe sigohlom ilakée péng kali ipeuriksa dompet tanyoe. Ceureudek awak ah. Nyoe kali ipeuriksa, nyoe li, nyoe jok lakée. Ayah hai. Peureulée péng 100, na péng 100 ayah. Mapak péng. Hana péng. Baru ibuka rahsia tu. Nyang lôn kalon lam dompet, le tak péng ah. Tanyoe ka mulai mita alasan. Nyang kon péng lôn na péng ngon lôn ipeuduek inan. Ma peubuet ma péng ngon tanyoe inan. Jitakot keu inong ipeuduek inan. Na teuma model lagée nyan ayah hai. Nyang keuchik lagée nyan. Mana sigoe dua tapeungeut lagée nyoe, ipatéh lé dek anak dek inong tanyoe keu tanyoe. Hana ipatéh lé, hana ipatéh lé. Bila seorang istri tidak yakin lagi kepada suaminya, suami mulai ragu kepada istrinya, nyoe bertanda retaknya pondasi dasar kebahagiaan dalam rumah tangga itu sendiri. Geuh nyan jih. Tanyoe meunyoe na jok, meunyoe hana peue tajok? Na jok. Na péng 50 yai? 20. Lusa ilakée lom. Julu-julu saka kalau lôn tôb ayah 75. Awak nyoe main julu-julu kamoe nyang hadeup duri bak nyoe. Lôn ban saboh alam ah, tanyoe mah nyang hadir. Kèe, ya, ji. Nyoe meujak tamong undangan ayah hai na péng 150. Lusa raya lakèe lom 50. Ha, padum uroe lé lakèe lom. Dua limong na péng hana. Watèe tapeugah hana, ipatéh pakon nang ka nyoe meunyoe na tajok. Tanya ji, meunyoe na jok, ma meunyoe hana peue tajok tangkurak. Tanya ji. Ada peujeulaih-jeulaih ju udép, oh, mangat ji. Peujeulaih-jeulaih ji. Dan ibu-ibu lagèe nyan cit. Teukeudi kamoe jok péng beulanja keu mak ngon ayah kamoe, bèk awak nyoe tinju. Lagèe nyan. Sabab pakon? Meunyoe awak nyoe tam kamoe jok péng keu mak ngon keu ayah kamoe, beulanja keu mak ngon keu ayah kamoe, itu sama artinya kalian memerintahkan kami untuk membohongi kalian. Yakin keu awak nyoe, ha? Teusayang-sayang kamoe bak awak nyoe, deungoe, ya, kamoe, mak, ha? Buka keu, hana peue karat lé dah. Nah ya, nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum, bèk kriet tanyoe, bèk kriet tanyoe ngon keuluwarga tanyoe, karena dinilai amal bagi geutanyoe. Meusyedara tanyoe jinoe nyang di Palestina, ibu bapak lôn tuan ban bandum. Ngon keususahan nyang Allah berikan, nyang Allah timpakan, musibah nyang Allah berikan bak syedara tanyoe, memang kadang oh di luar keumampuan tanyoe. Pakon han bak tanyoe, tanyoe hana mampu, awaknyan mampu. Namun walau demikian, tanyoe nyoe nyang bisa jinoe cuman berdoa. Bisa tajok sumbangan biôh-biôh sapo nyang na bak jalan. Nyang na bak jalan tu adik-adik, dari adik-adik tanyoe nyang ipeusapat péng untuk donasi keudéh Palestina. Itu saja. Doa untuk tajak muprang keudéh hana mungkin. Jangankan tanyoe tamong keudéh jalur Gaza mantong itôb. Nyoe baru-baru nyoe baru dibuka untuk bantuan. Tanyoe rasai, meunyoe teukeudeh tajak muprang keudéh beudéh hantom tamat, meutrok keudéh kon muprang tanyoe doh. Kon muprang, balek-balek lé hok maté. Na maté keunong beudéh kon maté meungantok bak batée nyan. Jadi, makna jih udép mah bèk konyol cit jih. Tapi kalau seandai tanyoe memang, oh, teuga, ha, tanyoe memang kan pernah mak beudé, cara kokang beudé. Meunyoe lagèe-lagèe lôn paki kuntong meunyoe lôn jak keudéh. Lagèe nyan. Oh, tapi peucit doa tanyoe keu syedara tanyoe nyang na idéh. Maka doa nyoe hana meusti bak acara-acara lagèe nyoe, bang. Hana meusti beumeujamaah tameudoa keu syedara tanyoe idéh. Betapa banyak lidah bak tanyoe, tiep-tiep tanyoe na lidah geujok lé Allah Taala. Bak tanyoe na HP geujok lé Allah Taala. Tiep tanonton Palestina. Pup ta-scroll watèe bak YouTube nyan. Deuh syedara tanyoe teungoh muprang. Ya Allah, neupeuseulamat syedara lôn, ya Allah. Tarek lom. Na 15 minét, ya Allah, neupeuseulamat syedara lôn, ya Allah. Sidroe tanyoe kadang na tameudoa meulhèe goe peuet goe. Hetong keu tanyoe nyang saboh Aceh meunyoe tatem peugèt lagèe nyoe. Setiap harinya ada orang berdoa. Untuk tapreh acara lagèe nyoe pajan. Lagèe nyan jih. Pat takalon masalah Palestina. Doa jih keu syedara tanyoe. Doa jih keu syedara tanyoe. Lakèe rahmat untuk syedara tanyoe. Lakèe tulông. Allahumma ansurna wa li ikhwanina fi Palestin. Ya Allah Tuhanku, neubantu kamoe, bantu syedara kamoe nyang na di Palestin. Lagèe nyan jih meulakèe bak Allah Taala. Meunyoe takalon lam video deh, ilôn hana trok até lôn kalon. Aneuk miet nyang diteubiet tuleueng gaki patah, tapi mantong udép. Bèk aneuk miet tanyoe tuha rasa han ék tateun. Dubnoe Zionis daripada Israel diinanya pada penduduk Gaza di Palestina di sana. Maka inyoe tanyoe mantong bisa takim malam nyoe adék. Bapak lôn tuan ban bandum. Maka oleh karena demikian, Allah sayang keu tanyoe, namun Allah lebih sayang juga kepada mereka. Sama Allah sayang seubeutôi jih. Cuman tanyoe jinoe nyang mantong sehat geujok lé Allah Taala, mantong na raseuki biôk, dak jeuet, dak jeuet tainfakkan biôk seudeukah tanyoe. Meunyoe na syedara-syedara tanyoe jinoe kon na bak jalan-jalan dong adék-adék tanyoe, dak jeuet bèk tapupre, ya. Meunyoe tanyoe mé moto beuna keu péng seudeukah inan. Oh, dah hana péng lôn teungku, yum 2 ribèe. Na biôk teungku, yum 5 ribèe. Na biôk teuh teungku 10 ribèe. Na biôk-biôk teuh teungku 20 ribèe. Na biôk teuh teungku 50 ribèe. Na biôk teuh teungku bati nyan barô 100 ribèe. Na 1 juta paki teungku, awaknyan na ipeugèt buku rekening. Rot nyan ju, lagèe nyan jih. Untuk donasi. Oh, lôn takot lôn teungku, takot lôn lôn jok bak awak hana trok teungku, hana trok, takot lôn ibagi di awak, na, na, di lam kotak ai bagi, nyang kon urusan tanyoe, bang, kon urusan tanyoe. Apabila kita membantu Palestin, walaupun bantuan itu tak mereka sampaikan ke sana, yang pahala tercatat bahwa kita pernah membantu mereka. Setidaknya na peue tapeugah di hadapan Allah singoh. Kon nyoe ujong nyoe. Ketika itanyong lé malaikat, geutanyong lé malaikat, ketika awak nyoe kalon syedara kah teutindas nyan di Palestina, apa ada usahamu? Ya Allah, malaikat Allah, na kujok sumbangan nyan. Hana trok. Ilôn hana kuteupeue, hana trok, ya Allah, kujak intat na mungkin 20 ribèe, engkau jak intat na padit. Engkau na awak, awak jok, awak nyan, hana trok, na peue dah, pokok ilôn na lôn bantu, kamoe meudoa ramé-ramé nyan meuseujid. Kemudian lheueh nyan, nyan na kunut nazilah lôn kamoe, na kamoe, ya Allah, ya Rasulullah, ya malaikat. Na peue tajaweueb paih lagèe, walaupun kadang hana trok ata tanyoe, hana mungkin trok kadang. Tapi tayue husnudzan bak syedara tanyoe nyang cok nyan, nyang jan teun-teun nyan. Nyoe nyang brok sangka bunoe, nyoe pinah ilèe. Husnudzan, cit trok keudéh, walaupun hana trok kadang dipeuteun lé awak laén di luar sana, yang namun kita sudah pernah berniat dan memberikan untuk membantu saudara kita. Ingat tanyoe cerita burung tulo, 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 bèe toh keu tulo. Catu ih na keu bèe nyoe. Watèe Nabi Ibrahim geupeunanya, geutot, jitot oleh Raja Namrud ketika itu. Apinya besar, burung pipit ketika itu tulo. Sip watèe jak cok ya, siram jak lé bak krueng cok lé, siram lé cok lé, siram lé, iludah-ludah dah inan. Nyang keudup iludah aja ha. Cicém laén tukang peukem, oh, nyang peukarat dah. Tutong kah deuk. Adak ka pakat kawan-kawan kah ban bandum untuk siram apui hana lôn, hana peukarat, hana peue paksa. Peue dijaweueb lé pipit ketika itu, "Saya tahu api ini tak akan padam." Lôn peubuet lagèe nyoe, wahai syedara lôn para cicém, agar na peue lôn jaweueb teungoh di hadapan Allah ketika Allah tanyong bak ulôn. Watèe Nabi ditot dikeue kah, na ka useuha? Tidak jih na lôn useuha, na lôn useuha, na lôn jok siram, ya Allah, catok-catok lôn rak tutong, ya Allah, biar na lôn, lôn apui. Lagèe nyoe keu tanyoe, lagèe nyoe keu tanyoe. Abang, bapak, ibu lôn tuan ban bandum nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe sigohlom tatôb, nyoe hana peue teukarat lé, ka poh 12 hana peue teukarat lé. Jadi lhèe boh peuet boh teuh, oh, lakèe keu tulông bak syedara-syedara tanyoe, gurèe-gurèe tanyoe nyang na inoe. Ha, nyoe. Jadi nyoe takirém Al-Fatihah tanyoe sigoe-goe sapo untuk syedara tanyoe nyang di Palestina. Tak tahu kita dari lidah yang mana nanti yang Allah terima Fatihah kita, Ummul Al-Quran itu yang kita baca, agar saudara kita di Palestina sabar, kemudian nyang ka hana lé dak jeuet tameulakèe bak Allah, beugeupeusaho ngon Rasulullah, yaitu sebagai pejuang syahid, kemudian nyang mantong udép, nyang mantong sakét-sakét, beugeubri lapang, beugeubri puléh lé Allah Taala, dan beugeubri lé Allah Taala dak jeuet Palestina itu beumeurdeka seperti dulunya. على هذه النية شيء لله لهم الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Ibu bapak, 2 jeuem leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap bak lôn marit tupéh até nyoe, lakèe meu'ah bri tan meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Tameudoa biuk nyan tawoe jeuet na peutakarat lé ka poh 12 ka. Teulat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا ولإخواننا في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Taseulaweuet sama-sama keu Rasulullah lé ibu bapak. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وأمة الإسلام. صلى الله على سيدنا محمد، يا ربي صل عليه وسلم. آخر الكلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.